borom gwnang naruairokno chini bubagrano logi rwui jate kwthar musungnani bagwi chubana bagwi ang koinai. Chati hwnkhe pohor, pohor mwnakno mecheno. Pohor chwngno bwskango twio. Joto chayano uklogo, joto hamyano uklogo rohorwi bwskango twlango chati. Chati chwngno lama phunugo, chati chwngno phiyogwi mano. Aboni bagwino joto panda chengnani swkangno chati kwthar muchungjago. Oboni bagwi tinini o chini pandao chati kwthar musungmani bisingtwi tei yak kwthar, borok kwtharrokni yak kwthar bai chati kwthar musungma bisingtwi tinini chini o pandano chengwi rwjaknai. Chwng jotono bachalainai, je achugwi tongnai, ang jotono koijao, chwng jotono pal khe bachaui chwng yapha khoroknai, chini chati kwthar musungwi tongo, chini bubagra tei bono logi rwi tongo. Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra long live! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai borom gwnang Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo wngkha chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai hwnjaknai. Bono tinini o pandao khum kwthar yapharwi borom yapharjago. Tai bini imang no mukthang khlai thani o chwng Tiprasarok je tabuk tongnairok tai bwskangni je bosongrok chini jotono abo kaisa khlai thai. Chwngno lam kwtal phunugwi kwlangnai, chwngno sep kwtal riwi kwlangnai Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno tini chini o pandao chwng jotono borom yapharo. Tini muitu ma khlaio bini khlai thangmani samungrokno. Bini kwbangma khlai thangmani samungrokni bwthai tabukni o bosongrok chwng nugwi tongo. Oboni bagwi chwng hamari bo manwi tongo. Oboni bagwi chini Tripura o tongnai chwng Tiprasarok simiya jotono bini thani o pai phlaiya rwthai wngwi chwng ma tongnai. Chini narwairok khoroksa khoroksa khe Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangpli o khum yapharwi bono khulumung yapharwi tongo. Chwng kisa kha logwi naising lainai. Chini tabukni o bosongrok rwng swrwngwi manwi tongmani obo bo chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani yapai bini khlaimung aboni mari chwng manwi tongo. Tabuk chini Tripura ni simi chwng birkhung bai birwi phatar hao kwlaisa khe thangwi manmani obo bo bini khlaimungni yapai obono chwng manwi tongo. Abono karwibo teibo kwbangma chini o Tripura no kwtal mangpili rwthani o bini uansukmung kuthuk tei uansukmung hakchal, naharmung hakchal, aboni bwthai chini Tripura ni joto bororok tabukbo manwi tongo, bwskangni bosongrogo abono manwi tongnai. Oboni bagwi haino hai khursathai kwlaio tinini o salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no chwng tai chini Tiprasarok, Tripura o tongnairok chwng kusung kusung no chwng bini thani o rwthai wngwi ma tongnai. Bono tinini o salo borom yapharo. Hambai, chwng chini narwairok khum yapharwi tongkho. Phaidi hingkha chini kwcharo chini narwai okrajwk tei okra tong sokphaikha. Bongno bahaino chwng borom yapharlaiphinai. Ang koinai chini honorable EM, chini honorable EM, chini madam Dolly no bahaino tamsa o phaiwi bini sinimung rwui koinai volunteers rokno bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Koinai volunteers rokno rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Aboni logi koinai chini honorable MLA, chini sir Paul Dangsu no bahaino dangsa o phaiwi bini sinimung rwnani bagwi. Koinai volunteers rokno bahaino rwmai yapharwi bono borom khainani bagwi. Aboni logi, aboni yagulo ang koinai chwng jotono chini program chengnani sai swkang chini national anthem bai chwng chini program chengnai. Bongno chwng joto sinimung bai hwnkhe chini national anthem bai. Jotono pal khe yapha khorok. Chini sir Paul Dangsu, koinai chini volunteers rokno bahaino bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Phaidi, chini program chengnani sai swkang, chwng national anthem bai chini program no chenglainai, koinai joto warriors rokno bachanani bagwi. Ang koinai joto ayang uklogo tongnai rok, chini syndicate o tongnai rokno bahaino bachanani bagwi, chini national anthem bai chwng chengnai chini tinini program no. Sajra, ready? Bharat Bhagya. मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। Belaino hambai, jotono chwng achukgani. Now, I would like to call over the stage Sir Mebar Kumar Jamatia for his welcome speech. Tabuk chini borom gwnang ex MLA, ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no lamsokmung kok narwknani bagwi koijao. O jorano bono yapharjago. Jotono dibor kaham. Good afternoon to everybody. Tini chwng Tipra Motha Party ni puila plenary session khai tongo. O plenary session ni chini khorokdok chini o pandani twiphang chairman chini BK Rangkhol, Gori Shankar Reang, tei ang jotono bumung khuliya, bono puila hambai ma rogo, boni loge loge chini most beloved, sobse chini khachuksa, chini young dynamic leader, chini bubagra Pradyot Kishore Debbarmano ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rogo. Tei boni loge loge chini joto senior leader, chini LOP, borok gwnang Animesh Debbarma, joto chini borok gwnang MLA, tei chini ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, tei joto chini phaimano phai chini okrarok, senior leader rokno ang paiphlaiya hambai ma rwnai, khulumnai, chini Tipra Mothani wngwi, tei ani bektigotoni wngwi. Teibo chini hachal sampaini phainai, sara Tripura rajyoni chini phainai, chini Tipra Motha party no hamjaknai, chini bubagrano hamjaknai, chini warrior, chini khachuksa takhuk bukhurno Tipra Mothani wngwi, bubagrani wngwi ang paiphlaiya hambai khakchangma yapharo. Chwngno bubagra saka, all Tipra Motha are warrior. Onek borok saimaya na warrior ni ortho tamo. Warrior sabono hin. Warrior ni meaning ortho belai kotor. Warrior mane chwng kiriya, chwng hano hamjaknai, dophano hamjaknai, obono hwno warrior. Saosis gwnang, kebono kiriya, kebono lachiya, dophani bagwi, hani bagwi samung khainai, thwi rinai, abono hino warrior. Tar mane chwng jotto Tipra Mothani chini volunteer, neta, supporterrok chini hani bagwi, dophani bagwi chwng warrior. Tini chwng belai khe kwpal kaham. We are most lucky people in this world. Tangwi chini khud bubagra, hani nokphang, hani malik, chwngno bo netri rwi tongo, chwngno bo twijul tongo. Boni leadership ni under o chwng Tiprasarok thansa ni mari o chwng Tipra Motha khai tongo. Boni bagwi chwng belai khe kwpal kaham. Chini borok rok chwng jesemano kosto manthung, dukho manthung, kintu the last but not the least omo hai. Chwng thwina nai tong phro, chwng kwmana nai tong phro, chwng oroi poroi wng tong phro, chini bubagra chwngno phai khosa phaikha. Chini bangbo samung khlai phaikha. Bo chini kwpal kotor. Bo chini lucky chwng, chwng kwpal kaham. Chwng bubagra manmani bagwi. Boni bagwi ang khakago chini warrior rok, Tipra Mothani warrior rok, belai kha srangjak, khatungjak, tongthokjak. Chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Norok saimano Tipra Motha matro 2 bosor wngkha. 2 bosor bisingo onek kichu samung chwng agokha. Chini itihas laibumago ang nukya kho komse kom. Chini Tipra Motha party hai, the sringkhola party, aswk chwng thansani mari, hamjakmani mari, chwng 2 bosor mathao chwng phunuk rikha. Omo Tripura laibumago kusung kusung, jug jug, o laibuma history abo record tongnai. 2 bosor bisingo chwng tinjon, oh, sorry, 13 jon MLA chwng mankha. Tabo chwng Bidhan Sabha ni opposition party, second largest party in Tripura. Chini ADC o chini sorkar tongo. 17 jon chini MDC tongo. Matro 2 bosoro. Tar mane, chwng sai mano chini borok rok. Joto sikkito somaj, buddhijibi, kormochari, sikla, chhatro, jottono tabuk sai mano. Chini Tipra Motha Party, chwng agoi tongo. Thansani mario chwng agoi tongo. Chini Bubagrani netritwe, boni leadership o chwng jottono chwng thansa. Chwng chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Chwng kebono uanama kwrwi, chwng kebono kiriya. Boni bagwi ang ani jibonni kisa kahini ma sanai. Ang khoroksa khwk kwrwini chwrai. Ang khwk dukho khe porego. Ani jibono ang onek struggle khlaikha. Ani jibon kahini sakhe borok muktwi phainai. Ang onek buktobugi wngkha. Kintu ani lucky wngkha tamo ani kwpal kaham. Ang chwraini simi, ang jokhon class 8 pore phro, ang class 8 pore phroni simino ang Bubagra bai sinilaigo. Boni bupha bai ang sinilaigo. Chini Maharaj Kirit Bikram Kishore bai ang sinilaigo. Boni buma Maharani Bibhuti bai ang sinilaigo. Ang class 8 pore phrono. Abo ani kwpal kaham. Ang onek sahajyo mankha boroni thanibo. Ani dukho kosto, ani birman phro, bo ano chubakha. Ano chini Maharani Bibhu Devi, boni bwsa hai ano nugo. Chini Maharaj bupha Kirit Bikram, ano bwswk hamjak. Ang thang bo mai charogo, bo nogo thangkhe mai charogo. Nangkhe bo rang puisa ano rigo. Abo ani kwpal kaham. Boni bagwi chini raj poribarni borok rok kwbangma chesta khlaikha chini hammarini bagwi. Chini Kirit Bikram bai se ano kok sao. Ang bono swngo, "Maharaj, nwng tang Tripura phaiya. Bisi nwng tang Kolkata mang, Shillong mang tong, Kolkata mang tong," ang ekdin bono swngkha. Aphuru bo kwthang tongkho. Bo ano sao, "Mebar, ang muktwi kwlaio," hinwi sao. Tabuk gonotantro jug. Ang kono montri ya, kono mukhyamantri ya. Ano bui phai saphai baio, rang saphaio, hai saphaio, chakri saphaio. Ang romaya, ang dukho nango. Aboni bagwi ang maje maje bwkha dukho nango, ang Tripura phaiya. Ani borokno ang nugo, hajar hajar bekar, gorib mai machaya. Kintu ang muktwi kwlaio, ang kunu khlai maya. Gonotantro o ani kunu power kwrwi. Nosongno bubagra hinwi khai tongo, songwi tongo. Kintu ang nini ichha mote ang samung khlai maya. Ang nono puron khe rimai hinbo ano waisa sao. Dukho nangwi bo sao. Boni poribaro onek boro kosto mankha. Boni bagwi ang tini ani bwkha pok maya. Ang prai 30-40 bochor swkang borokno nukjak, ang sijak. Boni bupha Kirit Bikram, bwswk borok kaham, bwswk borok simple, bwswk maya gwnang, bwswk udar mind, ang mokol bai nukha. Boni bang takhuk bwkhwrok, chwng onek buktobugi wngkha. Chwng kwbangma party khlai laikha. Kisa kusu chwng mankha. Chwng bono gorbo ma khlainai. Ang khud Bikaran Khulum bar bar ma sago. Ang boni satro. Chwng puila Bikaran Khulum boni satro ang. Bo ani master. Bo tini chwngno boni dukho khaimani bagwi bo bolong thangwi silai twiwi bo chwngno tinta seat rikha. Chwng bono muitu ma mannai. Boni pore o chini TJS andolon khaiwi kwbangma chini bo dukho mankha, danga nangkha, 80 danga. Onek borok 80 danga achaiya khona, ang aphuru sikla. Bwswk 80 danga abo chwng dukho mankha. Especially Teliamura o, ang Teliamura ni chwrai. Nok saimena pura Teliamura town, a sorok, petrol pump rok, jotto Jamatia jaga tongmani. Ang aro atoro. Chwng kwrwi kha. dukhu mankha chwng aswk danga o chini borok rok. Je borok town tongnai rok, chwng tongmanliya. Boni pore o TUJS ni andolon bai, TSF ni andolon bai, tei TNV ni andolon bai, borok baidho wngwi Songbidhan songsodhon khlaiwi chwngno borok district council ma rikha. Chwng mannani kwrwi a jaga, songbidhan kwrwi, khe borok songbidhan songsodhon ma khlaikha. Chu Tiprani bagwi, abo kom kothai da bukhra nok sai mangla. Chu Tiprani bagwi borok parliament bill pass ma khlaikha. O Tiprasarokno ka Sixth Schedule phano borok chwng mari sinai. Tino borok ADC bag rikha. 1984-85 o. Kintu chwng sai makha, chini okra uansukmani, ang tabuk chwng muitu ma khainai, chini Samotonan Tripura, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, chini Horne Debbarma tongkho, Bikaram Khan tongkho, tei kwbangma neta bumung khuliya, borok bwswk kosto khlaikha, 18 bosor borok chuba khlaikha, movement khlaikha. 18 bosor pore borok district council mano. Chini Tipra Motha matro 2 bosor. Matro 2 bosor chini Tipra Motha. Tokhon onek agokjak chwng. Onek birodhi dol rok salaio. CPM, Congress, BJP salaio. Chini dabi no mana hwnkhai chwng CPM ma khlainai, Jatiyo Party ma khlainai, Congress ma khlainai, BJP ma khlainai. Abo bhul. Chwng itihas poredi chwng sai mano. Telangana bahai khe mankha. Aro TRS, Telangana Rashtra Samiti, Telangana ni anchalik dol, TRS, borok dabi khlaiwi Telangana mano. Kono BJP dabi khlaiya, Congress dabi khlaiya, CPM dabi khlaiya. Jharkhand bahai khe mankha, aroni anchalik dol, Jharkhand Mukti Morcha, borok dabi khlaikha, chwngno Jharkhand rajyo ma rinai. Anchalik dol, Jharkhand Mukti Morcha, dabi khlai borok Jharkhand mankha. Obo itihas. Chini netarok salaio, ang swkang nukha. Chini dabi mana hwnkhai, chwng BJP khai nangnai, Congress khai nangnai, abo bhul. Boni bang takhuk bukhurok, norok uansukna dorkar. Chwng tini tamoni bang oro phai. Chini Bubagra netritwe boni leadership tongna tani oro chwng phai. Chwng oro phaimani karon. Chwng tamo nang? Chwng mukti nango. Chwng yoksama nango. Ang khaka je oro phainai rok jotono bwkha bihik tongna, chwng salsa le salsa chwng mukti mannai, chwng yoksama mannai. Ang bile sai. Chini borok sina nango. Tak phano onek borok siya kho chini borok rok. Chwng je thokijak tongmani, birman mai tongmani, chini manthai mai wng tongmani, abono chwng chini borok rok dukhu wngna nangya, rwngya. Chini borok khasiya, chwng bubai bengaijakmani, bubai chikon nukjakmani, bubai thwngjakmani, abono chwng bwkha jolainani siya. Chwng lachina siya, jolaina siya chini borok rok. Abo chini durbhagyo takhuk bukhurok. Boni bagwi tini ang obono sanai, joto takhuk bukhurok. Chini 2 din ni session, chini kwbangma neta kaham kaham kok sanai. Ang khakao tin salnwi ni session, agami din chini kormosuchi, chini future course of action chwng khlainai, chwng joto bai salaiwi chwng thinangni samungno chwng khlainai. Ang khakao tabuk joto Tiprani borok rok chwngno nahorwi tongo borok. Tipra Motha nahorwi tongo borok, Maharaj nahorwi tongo, sara Tripura borok rok, 14 lokho borok rok tabok o session borok nahorwi tongo. Abo simiya, sara Uttor Purbanchal ni borok, atta rajyo North East o, borok bo nahorwi tongo Tipra Motha no. Tai chini sara Bharat borshoni borok rok, Uttor Purbanchal ni borok rok, tabuk jotono chini Maharaj naharwi tongo, Tipra Motha naharwi tongo. Aboni bagwi chwng bwkha kwrak mangnai, chwng kwsang mangnai, chwng thansa mangnai, je borok kwsang, je thansa, o jinis belai kotor takhuk bukhurok. Ani topic tongmani leadership ni kok sanani, ang onek porei phaikha. Leadership bahai khlainai chwng. Puila chwng kwsang mangnai. Chwng sahosi borok mangnai. Kiriya mangnai chwng. Je borok kirinai, abo thwinai. Je borok kiriya, abo mwthangjaknai. Kok kaisa tong takhuk bukhurok. Freedom is not given. Freedom should be taken. Chini manthaino chwngno bui riya. Chini manthaino chwng seng se mananai. Our demand chwng tongmano seng se mananai. Kebo chwngno riya. Ang bini toi tongdi. No bwkha kwrak wngdi, bui bai ta thwngjakdi, buini kok ta khnadi, chini naharmung kaisa tongo chini. Chwng Greater Tipraland, Tipraland chwng san tongo, Article 2 3, aboni uddesho chwng samung khai tongo. Ang kha kabo, tini dui din session, chini ang belai kaham wngnai. Ang haino hai jottono hachal sampani phainai, ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani paiphlai hambai, ani Tipra Mothani wngwi, ani bektigotoni wngwi, tei ani poribarni wngwi, ang jotono ani khulumma yapharwi ani borok mwtaikha, chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini Bubagra ayuk lokthung, hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no nangkukmani kok sai khwnarwmani bagwi. Chini pandao tabuk tei kisaswk narwai rok phai sokphaikha, borokno chini o tangsao lamsokjaknai. Puilao ang tangsao phaina bagwi koboknai chini borom gwnang MLA mwchang Subudh Debbarma no, tai borom gwnang EM mwchang Bhoboranjan Reang no, borokno tangsao phaina bagwi ang koinai, tei oboni loge loge ang koinai borom gwnang EM mwchang Suhel Debbarma no, borom gwnang MDC mwchang Debojit Debbarma no, Debojit Tripura no, borom gwnang MDC mwchang Dhiren Debbarma no, tai borom gwnang MDC mwchang Uma Shankar Debbarma no. Dangsao borokno jotono no pal baksa khe phaina bagwi ang koijao. Oinai joto volunteers no borokno rwmai yapharwi borok rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorok di kisa. Haino hai kisa saklaimung chini joto waris rokno. Kwbangma tini chwngno saimano chini tini o plenary session. Phiyaba chini o plenary session o kunu cultural program tabuk sak jora kwrwi. Chini cultural evening wngnai 6ta ni simi 7:30 jora. Chini tabuk only speech. Phiyaba jodi no yang ayang thangyawi chini plenary session belai no important. Chwng jotono oro khwnana bai participate khainai rokno. Ang norokno jotono koinai. Ayang uyang thangyawi jotono kaisa jaga still khe achuk tongna bai norokno koinai. Chini tini program ni tang bwtang, chini speech, chini painai 5:05 jora. Aboni bagwi ang koinai norok jotono achuk tongnani bagwi. Tabuk ang koinai chini borom gwnang MLA mwchang Biswajit Koloino kok narwknani bagwi Role of Youth in Tiprasa Society. Tiprasa hodao siklarokni khlaithai tamo abono teibo sai khwnarwnai. Bono dangsao lamsokjago. Now I would like to welcome Sir Biswajit Koloi, Honorable MLA, 12 Takarjala, to deliver his speech on topic Role of Youth in Tiprasa Society. Jotono dibor kaham. Awas le kisa kom. Jotono dibor kaham. Thank you. Belai hambai chini bubagrano. O jora kaham manmani bagwi. Tini chini salnwini plenary session Khumulwng Syndicate ground o. Tini puila chini bubagrano hambai ma yapharo, chini Tipra Mothani chairman. Tei oro pandao phai manjak phaikha chini party Tipra Mothani president, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol. Tei oro chini borsian neta rok tongo. Tai chini TWF ni president jwk, tai TWF ni advisory chairperson, tei joto chini oro phai sok paikha chini TTAADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, teibo hambai ma rio chini LOP, Leader of Opposition, borom gwnang Animesh Debbarma, tei joto oro phai manjak phainai EM, tei joto MLAs, tei joto MDCs, tei joto phai manjak phainai chini kwcham MDCs, kwcham MLA rok, tei joto phai manjak phainai chini YTF ni president, tei joto executive, TWF ni Central Committee members, executive, tei joto phai manjak phainai chini warriors rokno tini o dibor jorani jotono khulumung yapharwi kisisano kok sanai, 15 minutes time tongo yago. Amoni bagwi ang jotono hambai riliya, khoroksa khoroksa khe hambai rina thangkhe aro 10 minute thangwi painai. Bisi kok bo sai manglak, bua samani miyani simin. O akhlo assembly o chini LOP last ni dino taisa chirikhok di hini samani ang manliya hinma gosika. Bua samani bagwi. Tobo phano bithi chaya koi phaikha. Ano topic rwjakha chini role of youth in Tripura society. Youth rokni role chini Tiprasa rokni society o tamo wngna nang. Chwng saimano youth mo wngkha Kokborok sana thangkhe sikla. Sikla rokni chini society o belai responsibility kwbang. Chwng sana thangkha khe thangnai chini 2013 je 13 jona MLA wngthano, o sikla rokni belai khe role kwbang. Ang phaidi borok bai se yapha khoromna lai wngkha chini sikla rokni bagwi. Chwng saimano, the youth is the backbone of the nation. The youth is the backbone of the nation. Sikla rok chini society ni backbone, chini dophani merudondo hwnjago. Tabuk sudu merudondo simi wngliya, chini CM samani muito mano. Lama phunuknai wngwibo chwng ma bacha sinai. Because tamni bagwi hwnkha hwnkhe o siklarokni mind bwkha wngkha fresh tongo. O siklarokni nasikmung wngkha suja kepleng. Tini chini dophao bo haino o siklarokni nasikmung belai kepleng khe himnani dorkar. Chini o somajo tini je jagao chwng buibai satok pitok khaijak tongthano, o siklarok chini bwskangni ostro, chini bwskangni weapons khe chwng ma bachanai, obo chini society ni tini responsibility nana nangnai chini siklarok. Sikla. Tabo sikla sabo? Sikla sana thangkha hwnkhe sudu 15 theke 30 bosor simi ya. Je borokni bwkhao o siklarokni uansukmung, siklarokni je features, siklarokni je nasikmung, obo jotoni bwkhaono chwng tini protect-ta borok thani chwng ma tongnai. Boyos gwnang phano ta uanadi ang sikla wngya hwnwi. Ba siklarokni je nasikmung, siklarokni je nini aim, chini bwskango chini dophano chobao chwng kwplai khe tlangnani hwnkhe, O siklarokni nasikmung hai khaiwi chini Greater Tipraland manani hwnkhe, o siklarokni nasikmung khaiwi, o siklarokni je uansukmung hai khaiwi Greater Tipraland chobao chwng jotono ongkhai ma phainai. Obo se tini chwng sana naimani, obo chwng sana naimani. Baksa baksa khe sudu siklarok simi sao hinwi sajak wng tongmani he deba. O tei siklani phataro kwbangma borok tongo. Chwng jotoni chini bwkhao siklani ma uansuknai hai se. Sikla mean sudu chwla simi ya, bwrwi bo tong hai, sikli bo tong. Youth. Youth hwnkha khe chwng chwla bai bwrwi bai no hwnjago. Chwng o youth omoni nasikmungno chwng kunino chwng tola twlangwi thang manglak. Norok saimano Tripurani laibuma o, o youth chwng kaisa chini ani swkang sai thanai sai kwlangkha chini ata member je Tripura Upojati Jubo Somiti hwnjago. Tripura Upojati Jubo Somiti, TUJS, bini andolon bai khe chwng ADC o chwng ADC mankha. Tamni bagwi Upojati Jubo Somiti hwnjak ba? Chini bubagra bo sao, a jorao chini Drau Kumar Reang theke suru khaiwi, chini Samacharan Tripura theke suru khaiwi, chini joto chini fighter rok, aphuru sikla jora, youth jora, o chobano kwrak khai phaimani jora, tini bo chwng o 2023 o phaiwi, chini sikla rokni choba, o sikla rokni nasikmung tini uansugwino chwng bwskang tini bo chwng ma goknai. Tini kok aswk kwbang sanai kwrwi, ani sei ulo sanai rok teibo kaham speaker rok tongo. But ani kaisa koimung obo se. Sikla rok ni chini kaisa negativity tongwi mano. O negativity khe tamo? Chwng don't be proud hai se. Chwng onek somoi tamo wng chini sikla rok, sometime we think the proud. Kaisa kok ma sanai khe tini. Kaisa Hindi bai kaisa slok kok tongo. विश्वास और घमंड में बहुत कम फर्क होता है। विश्वास और घमंड में बहुत कम फर्क होता है। Kaisa kok tongo, biswas bai ghaman o belai closeness. O samungno ang khai mano, oboni poito. Phiyaba o samungno ang simi khai mano, omo wngkha ani proudness. Don't be proud hai se. Chwng jephuru proud wngo, chwng aphuruno chwng klainani chengnai. Chwng jephuru nijino proud hinwi mone khaio, chwng aphuru tola klainani chengnai, joto takhalong takhuk tei bukhuk song. Ang sanaimani not only youth abo simi ya. Chini jephuru chwng proudness phainai, aphuru chwng chini klainani start wngnai. Ang bai joto house o tongnai rokno ang mono sanai, chwng chini society no lead khai tongnani bagwi, chini society no kuchugo twlangwi thanani bagwi, we are all, chini nasikmung MLA ya, chini nasikmung EM, MDC ya, khajang takhuk tei bukhuk song. Chini nasikmung kaisa no tongo, chini society ni, chini joto dophani borok no chwng kuchugo twlangwi thanani, chini je last mission, chini je last vision, je Greater Tipraland chwng bakya success khainai, obo se chini tini nasikmung, obo se chini uansukmung, obo chini thinang hai se. Just last kaisa pai, sai pai risna. O agli o thangnai o Mumbai o chini NLC program wngkha. Joto MLA rok twi kaisa Mumbai o kaisa conference wngkha. Aphuru press rok swngo. Ano swngkha, bai de buino swngo. Nini sobse sabo inspiration, who is the best impressional politician ni swngo. Ang saka aphuru, chini Tipra hao tabo kaisa no inspirational borok tongo politician, abo kai sabo chini Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, he is the best and he is the my favorite and my inspirational politician. Borok bo phiya bo sini Bubagra no aphuru phiya bo. Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur hwnkhe borok bo YouTube nai ble press rok bo sino borok bo haino. Abo sabo aphona. Phiya bo tini baksa borok ei Bubagrano tini challenge khai tongo. Ang tini amtwi borokno sana muchungo. Bubagrano challenge khainani swkang 13 lokho Tiprasa, 14 lokho Tiprasa bai norok challenge khai de, er pore se Bubagrano thani sogwi na hai se. We are there hai se. O Tipra hani sikla rok tongkho tabuk bachawi bubagra na thanani sokang nwng chwng bai fight khai di, tarpor se bubagra bai fight ma khainai. Kajei chwng kunu wana kwrwi, chwng tabuk ei thansa o no tongo, thansa ni chini last montro, chwng sabka saath, sabka vikas, sabka biswas chwng saimanya, chwng naio thansa unity, Tiprasa is thansa, Tiprasa bubagra loge tongo, Tiprasa Tipra Motha ni loge no tongo, obono tini last kok, chwng tini bo nugwi paikha je chini plenary session o. Tipra hani itihas, itihas wngwi bachanai o Khumulwngni Saitya Gate ground. Kuno party omtwi khe plenary session khai maya. Chini bubagra netrite, tini chwng jotono chini mothani borok rok, YTF, TWF chwng tini jotono miliwi, tini chwng chini bubagra thani chwng dedicate khainai, je bo samani obono chini party ni rule wngnai, je bo samani chini obono chini party ni nasikmung wngnai. Omswk sainani kok samlano pairika, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha, TWF, YTF ayuk lokthung, hambai jotono. Thank you, sir, for your valuable speech. Now we are moving towards next. Tabuk ang koinai senior o phai manjak phaijak. TCF ni convener borom gwnang mwchang Taposh De, bono oro dangsao phainani bagwi koijago. Tai TCF ni senior leader mwchang Ranjan Sinha, bono bo oro dangsao phainani bagwi kobokjago. Koinai chini joto volunteers rokno borokno rwmai rwui borom nathana bagwi. Ang koinai chini joto TCF ni TCF এর কনভেনার তাপস দে মহোদয়কে মঞ্চে আমন্ত্রণ করা হচ্ছে। ওনাকে রিমাই দিয়ে আমাদের এই অনুষ্ঠানে অনেক ধন্যবাদ। এবং টিসিএফ এর সিনিয়র লিডার রঞ্জন সিনহা মহোদয়কেও মঞ্চে আমন্ত্রণ করা হচ্ছে, আপনাকে অনুরোধ করা হচ্ছে। ও। উনি কি আছেন? ও। TCF ni senior leader Mwchang Ranjan Sinha. So, moving towards next event. Now I would like to call over the stage Sir Purna Chandra Jamatia, Honorable CEM TTAADC, to deliver his speech. Sir, you are most welcome to the rostrum. The journey of a common man to a post of CEM. Sir. Chini senior leader TCF ni borom gwnang Ranjan Sinha bo phai tongo. TCF এর সিনিয়র লিডার রঞ্জন সিনহা মহোদয়কে মঞ্চে আমন্ত্রণ করা হচ্ছে, অনুরোধ করা হচ্ছে মঞ্চে আসার জন্য। ওনাকে রিমাই দিয়ে আমাদের এই অনুষ্ঠানে সাদর স্বাগত জানানো হচ্ছে। অনেক ধন্যবাদ রঞ্জন সিনহা মহোদয়। Tabuk o jorano chini CEM sir no yapharjaknai, bo bini nangkukmani kokno sai khwnarwnai. Bini topic wngkha The Journey of a Common Man to the Post of CEM. Puila o first plenary session ni pandani chaimani simi tabuk suk jora phai manjak phainai joto hakchal tei samphani chini Tripura warriors rokno belai belai khe hambai yapharo. Chini bubagra bono khulumai yapharo. Teibo phai sok phaijak chini Tipra Mothani President borom gwnang BK sir, chini Assembly ni LOP borom gwnang Animesh Debbarma, teibo phai sok phaijak chini TWF ni President tei MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma, teibo chini YTF ni President tei EM PWD borom gwnang Runel Debbarma, teibo chini joto EM, MLA, MDC, TWF ni joto leaders, YTF ni joto leaders, TISF ni joto leaders, TCF ni joto leaders, jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Nirok jotono saimano, chwng oro jotono maximum kamini borok phaio. Chini Greater Tipraland Movement khainani bagwi chini bubagrano chwng jotono 98% no chwng kamini borok rok loge rwo. Oroni bising ang bo haino kamini borok, krisokni family, omo hai khe chwng joto phailaio. Jephru chini bubagra Greater Tipraland ni movement chengkha, jotono aphro kamini lukurokno swkango yapri sekha, nirok jotono sio. Oroni bising ang hai khoroksa chukya bikrani family ni wngwi chwngbo loge rwnai hwnwi angbo phaikha. Tini jephru ang CEM wngwi TTAADC ni jotoni barja kotor manwi ADC haphango phaikha. Boni swkango chini bubagra tei chini joto leaders, elected member rok discussion khailaikha. Chwng jotono chonglaimani chini bubagrano CEM rwnai hai hwnwi. Kintu chini bubagra joto bai salaiwi ano CEM rwnai hwnwi hwnkha. Ang aphuru sakha, "Bubagra, ang chukya. Ang bahai khe chaloknai, aswk chini Tripurani kaisa poja kwlwimano bahai khe twinai," ma sakha. Hai phano chini bubagra sakha, "Nwng daitw mananai," chini party ni joto leaders rok sakha, hwnkhe chenglaikha. Chenglaimani yagulo chwng especially kami amchaio thangkha hinkhe chwng nugo chini bikhra kami amchaio lamani bebostha kwrwi, twini bebostha kwrwi, nini education facility kwrwi, jephru chwng lekha porai ma phaio, omo hai obostha. Kamini lukurok tabukbo 10 kilometer, 5 kilometer hakchalo twi ma khoknai bo tongo, lama kwrwi tongo, electricity facility kwrwi tongo. Phiya chini Tiprasa lukurok, amjonotarok MDC wngwi phaikha, EM wngwi phaikha, CEM wngwi phaikha hinkhe belai expectation kwbang. Jotono asao solution khai manai hwnwi. Phiyaba chini thani o omo hai sufficient fund chwng khainani moto kwrwi. Chwng solution khainani bagwi sufficient fund nango. Boni bagwi chwng am jonota, kami amchaini tong kosong lukurok, borokno ang sanani muchungo. Jephru chwng bugwi phaimani hai, ang bugwi phaimani hai. Tini chwng sohoro lekha porinani hinkhe bo ani nokni family ni rang kwrwi, rang puisa chukya. Sohoro pore khe bo chini bagwi problem phaio. 94, 95 jephru ang Udaipuro porinani chengo. Nirok jotoni sio aphra extremist ni belai problem. Udaipuro time to time porikha exam, annual porikha, half yearly porikha wngphuru hinkhe gondogol wnglaio. Chwng Udaipuro tongmani moto poristhiti kwrwi wngwi thango. Tini omo hai jorao chwng tabuk bo ma tongkho. Kami amchaio hinkhe bano school kaham kwrwi, college kaham kwrwi, even college se kwrwi. Sohoro hinkhe bano chwng tongnani bagwi poristhiti chini bagwi onukul ya, chini bagwi poristhiti kaham wngya, je kunu somoio chini kirimani ma tongo. Hani bagwi si chwng Greater Tipraland Movement ni bagwi ma agogo chini bubagra hani bangsi, jate omo hai chini Tiprasa lukurok nini ani bwsarok omo hai osubida tang thung, omo hai si tini chwng bugwi phaimani porikhani jorao gondogol wngwi kharwi ma phaio. Nini kwbangma chini Tiprasa lukurok ma poriya, kirijagwi nogo kharwi thangbaio. Tabukbo omo hai poristhiti wngkha hinkhe, nini ani bwsani poristhiti bo jodi omo hai wngkha hinkhe, chwng bahai khe bwskang agoknai? Hani bagwi se chini rights ni bagwi movement khainai hwnwi chwng yapri Bubagrani logeo selaimani. Tini chwng chini jephru rights ni bagwi kok sani hi chini Bubagra agogo. Aphuru tong kongsong lukurok tabukbo chini Bubagrani message no kwbangma bujiyakho. Hani bagwi ang oro joto tongnaino koinani muchungo, chwng kami amchaini lukurokno kaham khe ma sanai je nini ani bwsa, chwng ang nwng ang oro joto tongnai je bikra tongnairok kamio tabuk poristiti o ma tongmani hai lekha porinani sujok kwrwi, sak hamni bebostha kwrwi wngwi tongma hai nwng ki nini bwsa busukno nwng omo hai khe de tongrwnai? Chwng tabukni simi ma uansuknai. Chini bwsani bobisotni bagwi chini Bubagra lama swnawi tongmani jagao chwng loge ma rwnai. Nini ani bwsa busukni bobisotno chwng swnana hinkhe chini odhikar, chini constitutional rights chwng manani nangnai. Manani hinkhe ang hai tong kosong lukurok bwskango ma phainai. Ang politics khainai hwnwi puila phro khaimani ya. Tini thangnai 2019 o chini Bubagra bai first time call khaijak phro chini borom gwnang EM PWD Runel Debbarma, bo bai ang 2013 ni simi sini laigo. Chini Killa o election campaign o thang phuru ni simi, tei TSF khai phuru ni simi. 2013 ni pore ani cases ni problem rok ni bagwi ang politics yakasinai hwnwi, agi bo politics khainai hwnwi khaimani ya. 2012 o jephru ani case khaijak kha, chini dophani bagwi kok samani, chini ADC ni land no phatar area ni borok rok no romani issue no kok sawi case rok khaijakmani yagulo 2013 ni pore ang politics khainai hi khaimani ya. Kubului tongkha haino just twma khainai omo hai. 2018 jora tongkha samung khaiwi regional party bai actively, boni pore nogo aswk tongsinai hi tongkha. Salsa chini Maharaja bai malaikha chwng. Aphuru chini MLA, borom gwnang MLA tongo Manav Debbarma, nini Da Jombu tongo, Jombu Debbarma, omo hai khe 2019 o malaikha. Boni pore Bubagra bo movement khainani bagwi CAB, NRC, boni case ni bagwi jaga jaga ni borok no region wise, local wise borok naiwi tongo movement khailainani bagwi, chini Tiprasa dophani odhikar ni bagwi movement khainai hwnwi. 2019 o kwrwngkha Maharaja hothat khe ano phone khaio. Ang Bubagra si call khai tongo hi. Aphuru ani Bubagra ni number kwrwi. Hinkhe ang uanakha, chini Bubagra si phone khai phwi. Kami o tongnai khoroksa borok Bubagra ni call mankha hinkhe twma sanai, saksa no mane proud feel bo khaikha, uansukwi maya wngkha, bahai khe Bubagra le ano phone khaikha, omo hai hwnwi. Karon chini hani Bubagra si nono ringo, kal aa jao milne ke liye. Hai hwnwi sawi no pai pai ha, hinkhe phaikha. Boni pore hinkhe samung tangmani rok dagijak kha, khailaikha. Corona ni period o chwng mairung baglaikha, chini Bubagra rang rohormani no elaka o mairung baglaikha, kulokya hinkhe chwng collection khaiwi chini kwbangma oro jaga warriors rok tongo, Chenglaitro o. Jaga jaga o chini amchai o mairung rok baglaikha. Aphuru bo uansukya chwng, uansukya ang je ani nijeni nogo sa si ang aphuru jora o piyaj kwrwi, thok kwrwi, paijakya jora. Tophano chwng buino baknai hinwi thangwi Waigati rogo chini David Murasing tongo. Omo hai khe thanglaikha, khailaikha. Khailaimani yagulo Maharaja Congress yakakha, chwngbo Congress yakakha. Boni yagulo 2021 ni jephru ticket rwlaimani phro chini Tipra Motha, chini Bubagra bai tei TPF ni ticket seat sharing rok phro chwng kwbangma nukha. Chini Tipra Motha bai dainai hi hwnwi aphuruni o seat no kok banglaiwi dailiya wng thangkha, norok jotono soi sio Patal Konna. Bo Jotnagar sao chini borom gwnang Runel Debbarmani jagano sao, Simnano sao, chini Uncle Robindroni jagano sao. Hinkhe ang aphuru sakha, Maharaj, kila o roi rwdi. Patal Konnano seat adjust khai khe si thansa wngmani hinkhe ang naio thansa. Ang bachaya, kila o rwdi. Hai hwnwi hwnkha. Hinkhe bo kila o naiya. Bo Jotnagar naio. Simna o naio. O naio hinwi hwnmani naiya bo. Thansa wngnani si muchungjakya. Main kok hinkhe. Omo hai khe paikha. Boni pore thanglaikha, contest wnglaikha. Omo hai khe o jaga o sok phaimani. O jaga o sok phai bo tabuk bo chini kamini amchaini lukurokno nukha hinkhe muitu mano, jephru chwng chwrai phuru tongmani. Chini chwraini bobiswtno bui joto sio tabuk ADC haphangni naikolnairok hinkhe chini bobiswtno swnamanai, swnanani bagwi sak thar thung hwnwi uansukgo. Chwng bwkha tong phano yak chukya, omo hai obostha thang. Bui phaiwi chakri sa phaiwi. Chakri sa haikhe nije chakri ma samani no muitu mao. 2008-9 jora ang bo chakri ma sankha. Aphuruni o minister rok bai malaiya phano local ni neta rok no ma sakha, chakri rwdi, chakri rwdi, ano bo chakri pharo sidi. Ang muitu mao chakri sajak hinkhe tabuk chini oro phaiwi chakri sa phai hinkhe muitu mano nije ma samani no. Je chini Tiprasa rok bomo hai obostha o ma tong tabuk. Bwswk osubida o ma tong, omo ang buchio. Oro tongnai jotono buchio. Phiya ba chwng buchi lai phano chwng yak chukya. O yak chukya no chwng chuk lainani hinkhe chini bubagrani tabuk twi dulmung bai, bubagrani uansukmung bai chwng thansa tongwi bwskangni tisa samung kaham khainani bagwi ma uansuk lainai. Tak suppose roni chini nok kaisa tangjak. Chwng maximum tabuk chini bikra ralaimani, nini chukya wnglaimani no nijera nijera simi si fight khailai tongo. Nijera nijera si dos rwlai tongo. Othocho chwng greater interest ni bangwi ba pal ni bangwi uansuk naikha hinkhe je chwngno kwlwrwi tongnai borok bai hinkhe chwng kis khaimaya. Je chwngno systematic bai kwlwrwi tongrwnai, boni against o chwng fight se khaimaya kho tabok. Chini suppose no roni oro nok kahama tangjak. Nok bisingo, nok kahama tangjakni bisingo gunda, gunda ma swng gunda. Joto janja janja gunda swnglai, mani thapui warjakmani bagwi. Nini gunda no simi si protection khaini hi nai tong sio. Part, part, part khe khaiwi tongkha hinkhe o nok bai de thangnai tang, nokbar phaiwi bono khe koisa se nailailiya hinkhe chini obostha bahai wngnai. O nok bai thang hinkhe gunda do automatic nokbar phai khe kuruk se thangnai. Nwng nini gunda no bo protection khai di. Plus je nok kotorma tangjak, bono bo rokha khaini bagwi chwng jotono daito mana lainai. Tini chini common man ang hai chukya bikra nukhungni family rok uansugwi naidi. Jodi tabukni hai khe ma tongkha hinkhe, norok state budget bo nukha. Normally inflation salary ni bagwi normal inflation si 15% wngo. 15% bosoro bario, nini increment 3%, nini DA 12% normally bario. Chwngno budget o allocate khaikha only 6% increment khaiwi. Hinkhe tei 9% chini bagwi gati deficit. Hinkhe chwng tabok ma uansuknai, chwng jodi omo hai kheno ekota wngwi fight khaiya hinkhe, chini bubagra hai leadership tongmani jorao chwng thansa khlaiwi fight khaiya hinkhe, ang hai bikrani family ni nukhungni bwsa busukrokni bobisot no mangnai. Tabokno chwng at present tabok cholai tongmano twsa ta uansuk khadi. Nini bwsarok bahai wngnai bono se uansukdi. Twlwk twlwk systematic bai nini school ni bebosta khaimaya, hospital khaimaya. Chwng bai chwngno horwani bagwi. ADC mungsa khaimaya, Maharaj ni netrite ADC phaimani si school kaham khaimaya, lama kaham khaimaya, Tipra Motha rok twma khaikha, omo hai simi si hojak tongsi. Basic je nangmani porjonto chwngno rwya wngwi, chwng bai chwng walai rwani bagwi, nwng bai ang walai rwani bagwi borok system khai tongmani bo chwng jotono ma buchinai. Tini jephru ani chai okra rok sao, dangani hawa rok kisa masa sirwkha, tani khe ani nokni family dui jona jail o sojak kha. Shanti committee hwnwi si meeting nugwi twlangjago aphuru. Ani dada sikla sokjak thangkha Shanti committee, phiya se danga wnglai tongmani Shanti committee. Kintu a somoyo je bujaknai, tokjaknai rok, borok nirdos, kunu siya Shanti committee hi twlangjakmani. Omo hai poristiti phirok phaikha hinkhe chwng twma wngnai. Aphuru somoi hinkhe joto united wngkha, tabok hinkhe chwng joto kaklaijak. Joto tei khoroksa tei khoroksa haya honglai tongo. Chwng party no torjagwi, tini BJP khaiwi, CPM khaiwi, Congress khaiwi, Tipra Motha khaiwi hwnwi chwng chini common goal, chini rights no hinkhe chwng pawis thangkha. Tini ang montri ma bai, nini ang MLA wngma bai, chini rights no ma kha hinkhe to chwng joto salaimani. Kintu chini rights tabok maya. Chini MLA rok assembly o thangwi bwswk kok chwrwi khogwi sakha. Tabok hai chini Tripura o chwng nukya kho, chini MLA rokno chwng hambai ma rwo, borom ma rwo. Je borokni activity, dophani bagwi kok sawani, samung khaiwani, borokni ichha chwng phunugwi rwma kha hai si. Kwbwi kwbwi no Tipra Mothani MLA rok chini dophani bagwi fight khainai ja omo sara Tripura ni Tiprasa rokno phunugwi rwkha. Phiyaba o jaga o jara opposition hi tongnai rok tabok bo chini dophani rights no buchiya kho borok. Nijeni bektigoto, nijeni family nwng jeswk hadi, kintu nini society haya hinkhe, chini society haya hinkhe, nwngbo o jaga o no kwlainai. Hani bangno ang aswk kwbang kok saliya, nirok bo jonosadharon, kami amchaini lukurok chwng ma buchilainai je chini sadharon borok rokni tabokni obosthano poriborton khainai hinkhe ekmatro chini Bubagra tei Tipra Mothani lama se si poriborton khaimanai. Tabok nwng nini nai naiya bo si chwng decision mananai. Ang porimani hai, nini bwsa porimani hai, nwng pori phaimani hai kami amchaio school haya khe tabokni poristiti hai khe tongnai na chwng better opportunity nawani bagwi de uansuknai, omo chwng si decision mananai. Tini chini economic belai durbol. Kami amchaio rang puichani bagwi rang ajijaknaini kunu lama source kwrwi. Boni reason twma ba? Chwngno systematically ungklok ongslok rwnani bagwi borok design khaijak. Omo chwng, omoni yakni yoknani bagwi chwng Greater Tipraland nangwi. Chini yaphao rang sok phainai, chini yaphao power sok phainai. Chwng chini ha-o tongtwtwi, chini hani odhikar kwrwi wngmani. Chikon te example naidi tabokni. Kami amchaini borok rok joto salai, "Omo ani ha, ani babani ha, ani chuchuni ha," hwnwi. Bumung turi tong. Oroni bo maximum 60% nok thaini bumung kwrwi. Othocho chwng chini ha hi sai tongo. Omo chwngno odhikar ma rwnai. Omo chwng odhikar mawani nangnai. Aphuru si chwng bwskango agoknani bagwi yapri sewi manai. Chwng tini thum jagao block wngwi tongmani, systematic block khaijak tongmani, omo chwng yoknani hinkhe ekmatro chini Greater Tipraland tei Bubagrani netrite chwng thasa khe bwskango ma agoknai. Ang tei kok kwbang salia, jotono haini hai hambai, khulumbai kha. Belai no hambai sir, nini belai nangkukmani tei nini kahini simi sai khwnarmani bagwi chini khao belai no nangkha. Nono haino hai kaisa chwng pal baksa khe chini CM sir ni bai yapha khorok laino. Chini pandao tei khoroknwi MLA phai sokphaikha, borokno dangsao phaina bagwi ang koboknai. Borom gwnang MLA Mwchang Brishaketu Debbarma tei borom gwnang MLA Mwchang Sanjoy Manik Tripura no dangsao phaina bagwi ang koijao. Tei chini volunteer rokno borokno rimai yapharwi chini pandao lamsokna bagwi ang koijao. Borom gwnang MLA Mwchang Brishaketu Debbarma, bono risa yapharwi chini pandao lamsogo. Tai borom gwnang MLA Mwchang Sanjoy Manik Tripura no bo rimai yapharwi chini pandao lamsokjago. Jotono pal khe kisa yaphak khorokdi. Tabuk kok narwknani bagwi o jorano yapharjaknai chini borom gwnang EM Mwchang Boboranjan Reang no, bini kok samani kok bothoma hwnkhe The Role of Tipra in Bru Accord. Bru Accord manthani o Tiprani khlaimung rokno bo sawi khna rwnai. O jorano bono yapharjago. I would like to call upon Sir Baburanjan Reang, Honorable EM, for deliver his speech on topic The Role of Tipra in Bru Accord. Puila o jotono hambai, hakhe jotono khulumpaio. Tini chini Tipra Motha Party ni first plenary session, chini Bubagra, chini Maharaj ni netritwo, ang puila ono chini Bubagra no khulumjao. Khe tini bo session no phaiye mayanai chini party Tipra Motha ni president Sir BK Rangkhol, bono bo ang puila o khulumjao ebong hambai janao. Akhe chini YTF ni president, TWF ni president, TISF ni president, khe TSF ni president, joto president rokno bo borokno hambai janao. Akhe chini TTADC ni honorable CM, akhe chini leader of opposition, chini honorable Animesh Debbarma, bono bo haino hai hambai janao. Akhe joto chini senior leaders, akhe chini EMs, MDC, MLA, joto warriors jaga jaga ni tini o para kami kami ni phainai joto warriors no aini khulumma yaphaio, akhe hambai janao. Tini ni aini topic wngkha The Role of Tipra Bru Accord. Norok joto sio je Bru ni somosya, Bru Accord saya khosni swkango, Bru Accord sani thani swkango ang koyekta chini Bru je Mizoram ni phainai takhurokni problem no swkang highlight khe chongo. 1997 July maso jokhon borok Mizoram o Autonomous District Council demand kheye, borokno aroni majority songkha Mizo rok bai aroni rukhlai raha. Aboni poro borok nouhu beraye Tripura o 35,000 refugee hisabe borok Tripura o asroi malaha. Borok bohut lomba safar, 23 bosor lagator Kanchanpur ebong Damsora area ro settle kheye onek andolon kheleha. Topho keha kuno success wngya. Ei somoyo Tripura sorkar Bamfront, CPIM government, government borokni favor oya. Ebong porobortiyo 2018 o khe uchi notun mane ta government form phiha BJP IPFT sorkar. Topho kuno somadhan wngya. Borok bai kuno kok twi saya. Borok bahut bosor, 23 bosor lagatar andolon kheha, bibhinno demonstration, sitting demonstration, hunger strike, bibhinno tarika twi khlai borok fight kheha. Ei somoyo local ni NGOs hisabe khud ang nijer phono Young Bru Association ni president hisabe 8 years borok bai lagator ko poramorso khe boroni jinjal no, boroni problem no solve khenai ba fight kheha, kintu kichu khemaya. Lastly o 2019 November ni 6 tarik, tini waini mkhao to November 2 tarik ni 6 tarik borok Kanchanpur ni Lakhipur ni SP camp gana o hunger strike khelha, sitting demonstration. 3-4 din lagator borok fight kheha, top brano aroni uthainai bai sorkar somosto area o police prosason romwi tongkha. Ei somoyo chini bubagra, chini mayana hani bagra Maharaj arpho Tipra Motha NGO political party wngya kho. Maharaj 6 tarik November o abo jagao thangye Bru ni somosya no thangye naiha. Jokhon Maharaj thangye naikhe, Maharaj ni loge bohot chini Tiprasa ni NGO rok bono sohojogita kheha, boni loge thansa khe ekotrit bhabe bono support kheha. Abo dikhe se chini Bru rokni agreement ni part o chwng soio. Himba aboni swkango sa ang point sani naio, 2018 o borok kintu agreement wnglaiha. India government ebong Tripura government khe chukti khe 2018 3 tarik July o borok agreement kheha. Tobe abo agreement success wngya. Tamoni karon himle, brangni agreement ni je demand aboro land only 40 feet by 30 feet square feet. Aboni bade kichu kroi, nok tanmani scheme tongo, kisuta binimoye rangkhok puisa tongo, monthly 5000. Omo hai khe kisa khemon baye 70% bro abo accord no mane agree kheya. Aboni karono borok bai borok o bohut jamela wngkha. Jamela wngmani poro khe onek NGO srishti wngkha. Puila o MBDPF kaisa no NGO tongmani abrang. Chini Bruno Soibonga Donga borokni leadership o borok MBDPF o tongmani, jokhon 2018 agreement wngo, abo agreement no tre lugoro mani yang khe tre onekta NGOs create wngkha. Te abo dekhe borok bohut somosya wngkha. 23 bosoro borok onek thwipho thwiha, nok khamye hor bai poronto khamha, joto sio abo. Borokno onek mache manungya, mairung riyaya, bibhinno jala jontro borokni obab, borokni kahini sai lab kwrwi. Nok sutto ekta nok stay hao borok poribar soi sat jona. Satongo pho, watwi o pho, aborono ma tonglaio. Twi kwrwi, lama kwrwi, kuno sikha dikkhani bebosta kaham kwrwi abo soronarthini jibon. Hai kheno borok ma tongkha. Ei je dukho durdosani jibon no ekmatro mukti khenai chini bubagra. Jokhon 2019 o jokhon Maharaj aro thamoni por khe Maharaj central government bai home minister bai kau salaiye, Bruni somosya no twiye bo kau salaiye abono somadhan khenai bagwi haba laha. Ebong aro je demonstration o Chini Bru rokno bung saha ang nang bagwi samung tangnai, nang bai ang kau sanai hiye samodinyo bung samung tangwi bono phunukha. Brekhe himole 6 tarik November ni poro 10 tarik December khe Guwahati o Hemanta Biswa Sarma thio chwngno pho tinaha aro ang nijer pho representative hisabe ma thango tre Bru ni leaders rok pasta NGOs ni leader rok no aro tinoye Maharaj bini khud nijer ni pocket bai chwngno pura flight bai twrangye aro alochona khaina table o. Biplab Deb Chief Minister ei somoyo bung phano tongo. Abo dikhe salaiye last year khe 2020 ni January 16 aboro khe chwng finally agreement khe chini Bru ni somosya somadhan wngkha. Aro mi puila o ang jotono chini tini ro phainai takhurokno ang samchungo. Chwng onek somoyo chini Bru rok misguide kheo. Je Maharaj aswk je chini bai samung tangmano abono pawi thango. BJP sorkar tongse chwng ro ma phaio hinwi sanai pho onek jon borok tongo. Kintu ang sani naio CPM lagator sason khe tongo, CPM kuno Bru rok bai samung tangya. Ebong BJP 2018 nsio, 2018 nsio sorkar wngmani poro BJP pho borokno nrao roni thangdi hinse jobordosti rukhlai tongo. Maharaj jodi se aro thangye jodi se sasungya misi khe tini o Bru ni obostha bukti suknai. Abono uansugwi nai tongo. Khe wngbai aro Tipra Motha himba chini Supremo, chini Maharaj ni bhumika onek tongo. Ang bai jotto tre waiha bubagra bai yapha khomai kha hamo. Khe boni logeo ang koyekta kau sa add ma khenai, jehetu somoi to kom. Miya o keha ang video social media o ma phaiha. Lainai koyek din swkango Bidhan Sabha Assembly budget adhibeson o je chini Kaubru literature no twiye aro recognition boye, government thiye recognition boye, chini boromnang MLA Pramod Reang bong je kau twisa. Kaham kau. Ang kaham no hiyo. Kintu aini kau hinkhe boro je chwng tao Kokborok ni demand khemoni jora. Hothat khe Pramod Reang je kau twisanai nangmani karon tma, aboni pisone tma sorojontro tong. Ang aboni baino miya sao borok nichoi BJP ni sorojontro tongo. Je jodi se BJP sorkar, jehetu bongto sorkar, lai thanai 5 bosoro brang abo demand mamwi kheya o, ebong lai thanai 5 bosoro Pramod Reang bro tong, bongbo MLA. Khe tao chwng ang sani naimo khe bose. Jodi se sorkar aswk Bru ni dorodi wngmi khe, Bru ni, Kaubru ni literature ni support tongmi sing khe, mangmi Doctor Manik Saha boro committee bai achuk lainai hi sanai na. Brang House o pass khemai khamu by resolution pho pass khe Bru literature no jekhane Bru area o, jekhane compact Bru area ni school rok o chole rimai khamu. Jerokom chini Garo community ni literature rok government notification khe no chole rio 13 ta school o. Halam community bo, tini Chakma community ni sei rokom khemai khamu. Kintu chwng bai chwng o phelai mani, chwng bai chwng o division khenai bai bo sorojontro wng khna hing ma chwng. Onek borok comment khelaiha. Chini Bru ni bo chwrai chwrai tauni youth rok aini khela bo onek kau hamya swiha. Even kutta, mokhra, soila, jater jat kau saha. Ang maneo borok msiya. Maharaj pano twiye samung tang tong. Abono brang msiyani karono brang bodi khe question khe tong. Tini o sei rokom chini Chakma takhurok hothat khe mekhe phano Home Minister wngthio, akhe Tripura Chief Minister wngthio, Autonomous Council demand khelaiha. Within the Autonomous District Council o brekhe tre keha Autonomous District Council borok demand khenai aswk mojburi wngphi thang tao. Eto bosor chwng thansa khe tongo, eto bosoro chwng kaham khe tongo. Borok bo chwng bai ba ST category, ST ni facility mai tongo. Borok tma sorojontro tong. Abo uansuk thai nango. Bo bo BJP ni keha chal. Ang abo de khe mchio. Je rokom Shukla Charan Noatia nijer khud Tripuraland demand khe phaio. 14 bosor boyos o achung khe 2 bosor hingye mya kichao. Chini MLA Bromnang Honorable MLA Ranjit Debbarma bongbai tokkor wnglaio House o. Tma kau sabo CPM no mchenai bo se chole Tripuraland demand kheo. Abo bahut chaya kok. Bahai khe wng thangkha abo. Borokni ideology poronto pau thang. Bahai khe wngnai. Aboni bagwino ang tini ma sao chini Bru takhurok. Chini Bru language ni somosya chwng jotono sio. Bru language no chwng accept khe yani ya Tipra Motha. Himba jora tongo, somoi tongo. Tabo right time ya. Nini bibhinno school o chole riyanai khe nini boi nao, bibhinno boi soinai nao, translate khenai nao. Tini o chwng school o jodi se government recognize khemi khe chwng school o chole rini khe boi nangnai, aboro moha chini basic structure kwrwi kho. Ei somosya, himba ang Bru literature no mana khemon kauya, accept khe khe kaham kau, sorkar accept khe tho, chwng support kheo, kintu ang sio sorkar jesa pho Bru literature no accept khe yani. Kheming khe ang support kheo, 100 bar ang support kheno. Borok just jono politics thumon kau se. Aro moye tini o chini Maharaj chwng jotono thansa khe chini thinangni, chini bobishyotni, chini future ni, chini joto Tiprasarokni bagwi chini je 70 bosor je chwng bini tolao, bini sling ma tongmo, abo jagani mukti khenai bagwi chwngno permanent solution khe rwnai bagwi je Maharaj khud nijer tini Raj poribarni keha bongso wngye chwng bai baha khe haduri chaye, tini o chwng bai baha porishrom kheye, chwng twi thuye chwng bai baha khe fight khema tongo. Bini sori chaya kho abo tini o chwng bai baha khe sap ho apho kaham khe rest maya khe khema tongo. Chwng abono pau thangnai de. Amo chwng Tiprasarok keha bai keha balainai kwrwi. Tini Debbarma, Jamatia, Reang, chwng ro major joto community chwng Tiprasa, joto 19 ta 19 dopha chwng thansa khe se ma tongnai bobishoto. Chwng keha bai keha division wngmaya. Nwng keha chwng khe particular keha community chanai hi kuno din chamaya. Chwng dol khe fight khe bo se tini o chwngno neglect khe teo. Jen jaga chini de demand ta o jora pha accept khe ya. ADC ni budget nang nukna lai thanai 5,500 lai thanai bosoro chwng twimo. Bwsa riya 2%, 619 crore allot kheo. Ei jagao 5.5 crore, 500 ni upor salary bibhinno khatiro khorcho thango. Kau khe tor tor sao sabka sath, sabka bikas, jonojati ni kolyan baye, jonojati no unnoyon khenai. Kintu practically okhe mat kheha. Tini Tripura rajyo ni poristiti nang joto sio. BJP jeta kau sao, sob ulta, joto ulta. Nang 2018 ni skango protishruti nang rimo joto sio. Brani manifesto masoi. 340 taka rega mojuri rinai hin kwbang kau sao. Tini o 5 bosor lai thak, 340 taka rega ni mojuri dongha. Idani o 2023 Bidhan Sabha election ni manifesto nang no. ADC no more power, more power yani ma constitution solution ni kau tongo. Direct funding ni kau tongo. Tma khe hala practically o. Chini MLA rok House o baisa baisa kau masa. Kintu ang prosongsa ma sao. Kuno dino history o Tripura Assembly o ei rokom khe kau fight khenai kwrwi kho opposition ongye. Tini chini Tipra Mothani MLA rok simi abo hai jat khe fight khemaya. Aboni bai brangno ang salute kho. Abo dorkar. Aro bai chini takhurok, chini msio je politics ni sorojontro, bibhinno bhabe chwngno division kheni chesta khemono, abono chwng msiyani nangnai, bini politics no chwng msiyani nangnai. Chini Greater Tripura Land ni demand no kasonai moye Chakma no Autonomous District Council sairi ha, Kokborok no Roman script ni demand no success wngna mani bagwi abono kasonai bai Kaubru no sairi phiha. Abo jat khiye bahut sorojontro khemi. Hingba Kaubru no pho chwng deny kheya, aini bhasha se. Ang ki aini matri bhasha no, aini mani bhasha no, ang ki pau thanai de, ang Baburanjan pauya. Ang bo fight khe phaina se. Bru ni sobche somoi lai laye. Ang ni jati bai ang pho tang phaina se. Tini o ang chakri khedeng khedeng o, ang YBA o 8 years president bai samung tang phaina se. Jati bai ang fight khe phaina se. Ang ki jati ni bhasha bai ang khilap wngnai de, kuno din sombhob maya. Tobe keha jati no, tre keha no saya chaya saye, chini Bru ni language ni kau sati o tre keha no, tre keha community no hamya saile, abo baile chini labh wngya. Ang bai chini Bru takhurok bo msiya nangnai, tini o tro Tiprasa rok, chwng jotto thangha khe tongnai nangnai, odur bobisot bo chwng kaham khe ma tongnai, tini o keha ro Debbarma Jamatia keha bo baya, chwng jotto Tiprasa, chini janjani mani kau tongnai, abo chwng jotto manenai, jotto respect khenai, keha no bo chwng deny kheya, chini demand success wngkhe, jotto ni kau no janjani area o, janjani school o chole rinai, abo chwng protisuti rimaio. Ar boye, jotto ni thik paithao, chini Maharaj, chini je bini kosto, bini chini boye, bung je chini bai samung tangmo, abono chwng chini last fight je Maharaj sao. Last fight ni mole 2023 election ya. Maharaj tongsong, tongsong abo. Chwng bungno pal riye, fight khenai, abo se last fight. Maharaj kuli khe chwng le painai. Tre keha leader, keha pho chwng, tre leader kaham maya chwng. Eto bosor chwng fight khe phaya, bibhinno NGO khe, politics ancholik party khe phaya, kintu success wngmaya. Ada mada kheno chwng bini political ni chalo phai paiya ye chwng kraiwi thango. Onek party khalaio, kisuta prothom prothom obostao kaham kheno dur kheo khailaio, kintu ada jokhon soktwi twi khe krai phaio bini politics, bini policy no chwng phai paiya. Sei rokom tinio Tipra Mothano durbol khenai boye village council election kheya ebong ADC o rang hoiya, abo chwng senenai. Ang bai biskang tre andolon torma khenai ebong chini demand no success khe ma tibinai. Bo jotono kaboye aini kau ronjorna paireha, jotono khulumha, hambai. Belai no hambai sir, nini belai nangkukmani. Taisa sir ni bai pal khe yapha khoroknwi kisa. Chwng sai mano, chini sir, chini Bru ni bai bwswk fight khai phaikha. Chwng nukha, chwng bini sakmang kwrwi khnakha. Phaidi hwnkha khe tabuk a short film on Bru struggle by our media team. Ready? Chwng joto nungnai tabuk oro chini short film, chini Bru Accord, chini Bru settle, bahai khe borok struggle khaikha chini Bru ni, abo norok joto nugwi manai. Chwngno abo rangni proshno le kwrwi, rangno le chwngno khatung maya. Chini Bru jati songha omo de, chwng pho ha se nangni ha. The Brus have suffered the most. They've gone to Mizoram, where they are not looked after as first citizens of the state. Maya khe thangya ha. Ha maya khe thangya, pherok siya. ଲେଖିବାଲା ନଥି। Requested Mr. Amit Shah. I met him three times on this, and I have told him that please keep the Bru people in our own state. और पिछले 4 दिन से ना खाने के लिए, ना चावल है, ना भूसा है, ना कुछ। Over 3,000 Bru refugees from the relief camps in Tripura blocked roads between Dosta and बताइए, अभी हम लोग चावल नहीं मिलेगा, हम लोग तो मर जाएगा, मरने दो, कोई परवाह नहीं, 144 हम लोग। The royal scion Pradyot Deb Barman is visiting the displaced Brus who are continuing with their indefinite road blockade. Notably, Pradyot Deb Barman has extended support to the refugees. Deb Barman demanded that the displaced Brus must be accommodated in Tripura itself. The Bru people should be given financial package. The Bru people should be given land with pattas and land also to do the agriculture. The Bru people who are going to be settled should be settled in clusters with schools and primary health centers. The Bru people should be given money to construct their house. একটাই লক্ষ্য, আমাদের ভারতবর্ষ, আমাদের সমাজ যদি তৈরি হতো হয়, আমাদের কাঞ্চনপুর যদি তৈরি হতো হয়, সেটা হবে স্বামী বিবেকানন্দ। চলবে না, চলবে না। রিয়াং শরণার্থীদের পুনর্বাসন দেওয়া চলবে না, চলবে না, চলবে না। Jera harano boni khe tongma nuknai. Thung thung lai bai tongdi norok ba. Ma khe khe. Marble kawai. Tale tale marble ma kawai ne bro. जब डुंगुर हुआ था तो आपने परमिशन लिया था हम लोग का जमातिया, हम लोग का ब्रू को बाहर निकालने के लिए? आज अगर अपना ब्रू को त्रिपुरा में रखना है तो क्या हम एक दो ऑर्गेनाइजेशन जो कंचनपुर में बैठा है उससे परमिशन ले? जब बांग्लादेश से हम लोग त्रिपुरा आया था, हम लोग से परमिशन लिया हम लोग ने? नरेंद्र मोदी ने, अमित शाह ने ये हम लोग को गारंटी दिया है, लिख के साइन करके दिया है। अब आप अपना गारंटी पूरा विशेषकर महाराजा त्रिपुरा का भी मैं बड़े हृदय से, बड़े मन से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आज इसको उपलब्धि करी। आज हमारे ब्रू को और रियांग कम्युनिटी को 600 करोड़ का पैकेज मिला है। इसके लिए एक मैसेज गया है कि अगर हम एक हो जाएंगे तो हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं। Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Bahai ma tongbaikha? Bahai ma tongbaikha? Bahai ma tongbai? Bubagra aswk fight khai tongma chajakya da? Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai Bubagra, nwng belai sini bai fight khai tongo. Mukti kwlaio Bubagrani bagwi, sini bagwi, tabuk sa jora fight khai tongmani bagwi. Belai no hambai, sini savior, sini messiah, sini Bubagra, sini pride, abo kebo kwrwi hai se, abo sini Bubagra. Tini chwng o satungni jorao, watwini jorao, koloma koloma jorao sini bagwi fan, o sini bagwi tini sakolom, abo sini Bubagrano hai se. Phaidi tei waisa jotono pal khe Bubagrani bagwi joto pal khe yabo khorok de, jotono. Hambai. Hambai Bubagra, nwng no chini hero, nwng no chini savior, chwngno mwthangnai, chwngno naikolnai. Belai kha sra, tamnai kha soro soro wngkha o video clip naiwi. Muitu mankha chini Bru takhuk song bwswk chek tongmani borok aswk jwngjalo tongmani o a jwngjalni yakni Bubagra bwswk kok salaima ulo, bwswk fight khlaima ulo borokno tongthai rwi mankha. Haino hai phaidi yapha khorop laiano Bubagrano hambai yapharwi. Hambai. Tabuk o jorano kok kisa narwknani bagwi yapharjaknai chini borom gwnang MLA Mwchang Brishaketu Debbarmano. Jotono no sairi kaham. Tini chini o Khumulwngni motor stand nokhlao plenary session hai khe ba conference. Puilano chini bubagrano hambai mario je chwngno tini o jagao sara Tripurani chini Tipra Mothani leaders rokno thansa khaiwi kok chapnani bagwi omo hai khe chwngno stage rok sakolom khlaiwi fan lights rok rimani bagwi. Tinini plenary session ni khorokba presidium chini Sir Bijay Kumar Rangkhal, Sir Budhu Debbarma, chini Sir Monindra Reang, Narendra Debbarma, chini Madam Pabitra Bhakti Jamatia. Bono karibo tinini o kokchapmung pandao phaisok paijak chini borom gwnang Leader of Opposition Sir Animesh Debbarma, tongo chwng bai chini logio chini TTAADC ni borom gwnang Chief Executive Member Purno Chandra Jamatia, tongbaio joto EM rok, tei joto ani colleague MLA, MDC, tei ex EM, ex MDC rok, bono karibo chini YTF, TWF, TEF, TCF tei TISF ni joto president rokno tei joto adong rokno chini Tipra Mothani joto district level, block level, village level ni joto leaders rokno tinini o conference o ani khakchangma hamjakmung yapharwi ang norokni bwswkango kok thaisa thainwi narwknai. Ang puilano chengna muchungo, jehetu tini o jaga conference, joto chini Tipra Mothani leaders rok phai sok paijak. Aboni bagwi ang puila chwng bahai khe leadership khlainai, leadership tamo a bishoyo ang kisa sanani muchungmani hwnkhe omono. Chwng agini simini nukha Tripura hao kwbangma politician politics khlaimani nukha. Kintu leadership chwng khub komno nukjago. Emonki chwng leadership no chwng nukya se hinwi mano. Karon leadership wngkha kaisa somajno lead khainani. Leadership wngkha chini society no next generation tamo wngnai, next generation ni bagwi tamo khai kwlangnai, o next generation ni bagwi je uansuknai, next generation ni bagwi je samung khlainai, bo se original leader. Politician bai leadership pherlaio. Karon politician jara politics khlainai, borok hwnkhe ang next election o bahai khe kwplai wngnai, ang election o bataiwi kwplai wngwi bahai khe ang chair o achugwi o society no, somaj no rule khainai, abono politician ni uansukmung. Phiyaba, but leader hwnkhe next generation ni bagwi se uansugo. Karon chwng next generation, chini Tiprasa rokni next generation tamo wngnai, aboni bagwi uansuknai hwnkhe leader. Jemon udahoron, chini bubagra. Chini bubagra next election ni bagwi uansukya. Chini bubagra next generation ni bagwi se uansugo, takhurok bukhurok. Bo jodi no next election ni bagwi uansukha hwnkhe, bo tini assembly o bachawi, tini deputy CM, CM wngwi mankhamu. bo politics ni bagwi uansukya, bo next generation, chini society, chini somaj, chini Tiprasa next generation o bahai khe tongnai, omo uansukmani bagwi. মণিপুরি, হিন্দুস্তানি, বাঙালি ভাইরা আছেন, সবাইকে নিয়ে নেক্সট জেনারেশন যাতে ভালো হয় সেদিকে চিন্তা করে, সেই জন্য আমাদের বুবাগ্রা কাজ করে চলছে। Chwng tamo nuk takhukrok bukhukrok, chwng lai thangnai salnwi saltam swkang se chini budget adhibeshon paio. Sara Tripura ni budget bo jaga Tripura ni assembly o. Tabuk Tripura ni assembly o chini Tipra Motha ni MLA khorok bwswk 13 jona. Sabo birodhi dolo achukjak Tipra Motha. Tripura ni itihaso omono puila kaisa ancholik rajnoitik bodol assembly o thangwi birodhi dolni chair o achugwi mano. Saboni jarwi, saboni jarwi, sudu chini bubagrani jarwi, bubagra tongmani bagwino chwng tini 13 jona MLA assembly o bisingo habwi chirikhogwi chini Greater Tipraland marinai hinwi chini MLA rok jotto sajak takhukrok bukhukrok. Nongni je vote ri rohormani, norok je chwngno elected swnamwi MLA swnam rohormani, abono magna thangya. Chwng khorang tisawi tongo takhukrok bukhukrok. Norok bo thansa ma tongnai. Chini leadership ni bisingtwi, chini bubagrani leadership ni bisingtwi, chini next generation no je chwng mwthangnani bagwi se samung khlailai tongmani, amo chwng chini mokol bwswkango srai srai khe mari nukjagwi tongo takhukrok bukhukrok. O marino chwng bwswkangni salo teibo phologwi twlang thanani bagwi o chini je Greater Tipraland ni kok je chwngno quote khai sawi rwmani chini bubagra, obono chwng phologwi twlangnani bagwi nwng ang jotto leaders khoroksa bai tei khoroksa takhukrok bukhukrok muitu narwkdi, khoroksa bai tei khoroksa belai no important kok. Thansa ma tongnai, communication ma tongnai, hamjaklaimung ma tongnai, khoroksa bai khoroksa kok thansa wngkha hwnkhe se, kha kaisa wngkha hwnkhe se, communication kaham wngkha hwnkhe se, chwng chini public, chini Tiprasa, chini lukurokno, chini borokrokno, jei borokrok hamjagwi chwngno vote riwi rohorkha, MDC, EM, MLA swnamkha, chwng borokno kaham service riwi mannai takhukrok bukhukrok. Phiyaba chwng jodino tini bubagra ni je Tipraland o je sanlaimani omono lerjagwi chwng jodi tini BJP o thangkha hwnkhe, chwng tini jodi CPM o, Congress 13 jona. Sabo birodhi dolo achukjak Tipra Motha. Tripura ni itihaso omono puila kaisa ancholik rajnoitik bodol assembly o thangwi birodhi dolni chair o achugwi mano. Saboni jarwi, saboni jarwi, sudu chini bubagrani jarwi, bubagra tongmani bagwino chwng tini 13 jona MLA assembly o bisingo habwi chirikhogwi chini Greater Tipraland marinai hinwi chini MLA rok jotto sajak takhukrok bukhukrok. Nongni je vote ri rohormani, norok je chwngno elected swnamwi MLA swnam rohormani, abono magna thangya. Chwng khorang tisawi tongo takhukrok bukhukrok. Norok bo thansa ma tongnai. Chini leadership ni bisingtwi, chini bubagrani leadership ni bisingtwi, chini next generation no je chwng mwthangnani bagwi se samung khlailai tongmani, amo chwng chini mokol bwswkango srai srai khe mari nukjagwi tongo takhukrok bukhukrok. O marino chwng bwswkangni salo teibo phologwi twlang thanani bagwi o chini je Greater Tipraland ni kok je chwngno quote khai sawi rwmani chini bubagra, obono chwng phologwi twlangnani bagwi nwng ang jotto leaders khoroksa bai tei khoroksa takhukrok bukhukrok muitu narwkdi. Khoroksa bai tei khoroksa belai no important kok. Thansa ma tongnai, communication ma tongnai, hamjaklaimung ma tongnai, khoroksa bai khoroksa kok thansa wngkha hwnkhe se, kha kaisa wngkha hwnkhe se, communication kaham wngkha hwnkhe se chwng chini public, chini Tiprasa, chini lukurokno, chini borokrokno, je borokrok hamjagwi chwngno vote riwi rohorkha, MDC, EM, MLA swnamkha, chwng borokno kaham service riwi mannai takhurok bukhurok. Phiyaba chwng jodino tini Bubagra ni je Tipraland o je sanlaimani, obono lerjagwi chwng tini BJP o thangkha hwnkhe, chwng tini jodi CPM o, Congress o jodi thangkha hwnkhe, Debbarma, chini sir Monindro Reang, Narendra Debbarma, chini madam Pabitra Bhakti Jamatia. Bono karibo tinini o kokchapmung pandao phaisok baijak chini borom gwnang Leader of Opposition, Sir Animesh Debbarma, tongo chwng bai chini logi o chini TTAADC ni borom gwnang Chief Executive Member Purno Chandra Jamatia, tongbaio joto EM rok, tei joto ani colleague MLA, MDC, tei ex EM, ex MDC rok, bono karibo chini YTF, TWF, TEF, TCF tei TISF ni joto president rokno tei joto adong rokno chini Tipra Mothani joto district budget khlaio sara Tripura ni bagwi, ADC ni bagwi bwswk budget khaikha matro 672 koti taka. Te baki khai amorokno chwng ma sinai. Chwng bar bar swngkha, chini LOP bo bar bar swngkha, tamni bagwi 672? Chwng je jagao 31% chini borok rok ADC amchaio tongo, chwngno 31% chwngno budget ni rang rinani kwlaio. Uswkango last Bidhan Sabha adino Agriculture Minister Ratan Lal Nath sao, are, ADC ni bagwi 672 koti phano kubunni doptor, jemon Agricultural, Tribal Welfare, ARDD, Forest, Industries, amtwi hai khai kwbangma doptor. O doptoro rang chini Tiprasarokni bagwi khatiwi narwkjago. Hwnkhe a rang khai nongni rang ya deba hinwi sao. Hwnkhe somoi kwrwi swngnani hinphano somoi manya. Ang swngnani naimani muchungmani hwnkhe omono. Hwnkhe amtwi hwnkhe ba municipality corporation ni bagwi bo to rang hazar hazar koti songrokhon khai bongni bagwi bo alada budget khailaijak ble. Mohanpur, Jirania municipality council ni bagwi bo alada rang khlaijak ble, hwnkhe abo khai norok manya diba? Hwnkhe chwng khai chini bagwi saka hwnkhe sob somoi no bera rijak, bera rijak, bera rijak. Hwnkhe bongni hwnkhe jotono thik. Hwnkhe omorokno nugwi chwng sai man tong phan se tini Tripura hani Tiprasarok jotono bujogwi manya. Tabuk bo BJP o kaham chakri mannani bagwi, bwsano chakri rinani bagwi chwng BJP o joining khlai mano. Kwbangma potro potrika o social media ni bisingtwi chwng nugwi tongo takhukrok bukhukrok. Tamo khainai? Nini bwsa chaprasi wngwi, nini bwsa first class chakri khlai, jephru wanjai officer bai musuk hinwi kuri jagano, a jorao nwng biyang thangnai takhukrok bukhukrok, amono se chwng ma uansuknai ble. Tamo khainai? Aboni bagwino phaidi, chwng omo hai tongwi wnglaiyakho, omo hai khai chwng tongwi chuklaiyakho, chwng bui hai khaiwi chwng power ni bagwi rajniti khlailai wnglaiyakho. Chwng chini Tiprasano mwthangnani bagwi se chwng tini o dophano mwthangnani bagwi se chini bubagrani je leadership, o leadership o se chwng chwng samung ma tanglainai, a kokno chwng chini lukurokno ma bujoklainai takhukrok bukhukrok. Kwbangma allegation khao khlaio chini Tipra Mothani leaders rokni birudde, rang chao, kwbangma jagao no corruption. Are chini ADC o rang se rohormani kwrwi, kormochari rokno beton rinani bagwi porjonto andolon rok ma khlai laio. Rajyoni kormocharini beton khe 1 tarigo no habwi thango. Chini ADC o chakri khlainai rok 4-5 tarigo phano beton habya. Bahai khe chini Tiprasa development wngnai, bahai khe economically chwng development wngwi mannai, chwng economically chwng ha joto digio no chwng development wngnani thangkha hwnkhe chwng thansa nango, thansa khaiwi bubagra chwngno logi rwi tongma jora, o bubagra logi rwi tongma jorao chwng joto lukurokno no ma bujok lainai. Tini je oro phainai joto leaders rokno ang koinani muchungo, chwng phaidi hamjakmani bisingtwi chwng joto khoroksa khorok tei khoroksa bai chubachu khailaino. Sudu sori hamya wngkha hwnkhe khoroksano thang chubai rikha. Je kunu nogo thwikha hwnkhe bono thangwi chubai rikha. Amo to kaham kokno. Aboni logi logi je lukurok chini kami bisingo village wise, ward wise achuklai chwng tinini o kok rokno ani kokni pore tei baki leaders rokbo kwbangma kok narwknai. Norokno hoito omo hai khe jotono blab blab khai kaisa kaisa khai boi, pad, kolom rijak khna. Protekta point no jeta important nongni khao nangjakma point no norok oro swi twlangdi. Swi twlangwi jephuru sanani borokno a jorao norok borokno a point rokno sawi khna rwdi. Chini bubagra bo sanai, bubagrani a point rokno bo, karon mo tini achuk laikha, meeting paithanga, tini no paikha moya, chwng khwna bo tongnai oro. Tini oro chini bubagra charinai, khaninai, thunani bebosta khainai, khwna jora chwng oro jaga chini conference, chini kok chaplaimung panda wngnai takhukrok bukhukrok. Norok joto o pad no boi je manmani abono jotno khaiya koi swiwi twlangdi point rokno chwng public rokno ma bujoknai. Tini je chini bubagra amswk khoros khaiwi norokno pad rio, o jaga bag rio, omo hai risa rio, omo hai chwng totra rijaknai rio. Tamni bagwi ri hwnkhe chwng phaidi thansa wnglaidi, chwng o thansani marino Tripura hani joto Tiprasa rokno, joto lukurokno chwng o kokno bujok thung hinwi se chwngno bubagra omo hai khe bini baithangni rang puisa bai khaiya koi. Tobo kwthang tongsak chini Tiprasano mwthang de mano, o chaitokmungno nwng ang bo bubagra hai khe no ma chaitoknai, bo saichung chaitokma baiya takhurok bukhurok, nwng ang bebakno chwng ma chaitok lainai. Ang ani kok aswk kolok saliya, jeswk saka amswkno no norok bo jodi nangjagwi tongkha khe koyekta point swi chini lukurokno bujok di, tei joto oro phainai ani slai okra chakrarokno khulumung yapharwi tei ani sak salairokno khakchangma hamjakmung yapharwi tei chini oro leaders bubagrano khulumung yapharwi ang norokno jotono hambai sanwi ang bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland daktino manthung tei chini Tiprasa dopha mwthangjak sithung, jotono hambai khulumbaikha. Belai no hambai sir, nini belai nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini first session ni last speaker, aboni yagulo chini chamungo chwng thanglainai. Aboni bai ang koinai chini sir Gori Shankar Reang no koinai dangsao phaiwi bini nangmani kok sai khwnarwna bagwi. Je kwbangma borok chini sir no siniya wng tongnai no saimano, chini sir wngkha ex MLA, chini Shanti Nagar ni 1988 o bachanai, bini bagwi jotono pal khe yapha khorokdi bagwi sir ni bagwi kisa. Jotono hambai. Tini ro chini Tipra Mothani je first plenary session. Bo session ni আমাদের ক্ষুধা বেশি, chini maimang hokhoima besi, jar phole chwngno bui borokni ichha moto bebohar khlai mano. Musuk আমাদের চাইতে শক্তিশালী, misik chini slaibo শক্তিশালী। অথচ musuk misik chwng palao, borokno chwng bebohar khlaio. Thik omo hai chwng সংগঠিত না হওয়ার কারণে, আমরা সংগঠিত না হওয়ার কারণে এবং সামান্য ব্যক্তি স্বার্থের কারণে আমরা শোষিত হয়েছি, শাসিত হয়েছি। আর কতদিন বারবার এই উপজাতিদের স্বার্থ রক্ষার জন্যে, এক্সিস্টেন্সের জন্যে আন্দোলন হয়েছে, আন্দোলনগুলি কেন সফল লাভ করতে পারে নাই? আমরা সত্যিই কি সংগঠিত? এলিট গ্রুপ, যারা লেখাপড়া জানে, চাকরি করেন, ছেলে মেয়েদের বাইরে পড়ান, কেউ শিলংয়ে, কেউ দিল্লিতে, কেউ কলকাতায়, এখন ইংলিশ মিডিয়ামে পড়ান, এই যে গণ্ডি, এই যে সেলফ সেন্টারনেস, ব্যক্তি স্বার্থ নিয়ে যে আমরা নিজেদের মধ্যে গণ্ডি করে রেখেছি, তার ফলে আমাদের এই ব্যর্থতা। আমি বারবার বলি, যে কোনো একটা উদ্দেশ্য, আমরা রাষ্ট্রের বিরুদ্ধে, রাষ্ট্রশক্তির বিরুদ্ধে আমাদের আন্দোলন। আন্দোলন বলতে আমরা তো বিচ্ছিন্ন হতে চাই না, আমাদের স্বাধিকার রক্ষার জন্যে। আমরা ষষ্ঠ তফসিল পেয়েছি, জেলা পরিষদ পেয়েছি, তো এটা কি লাভ হয়েছে আমাদের? ছিল, তাতে অনেক কিছু করা যেত, অনেক কিছু করার স্কোপ আছে, কিন্তু আমাদেরকে করতে দেওয়া হয়নি। আমি অবাক হয়ে যাই, গত বছর মিজোরামে পুই, না পুই না, লাই অটোনোমাস ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের ইলেকশন, লাই কত ওখানে? 15 থেকে 20 হাজার। তাদের একটা ছোট্ট, তাদের জন্য একটা অটোনমি দেওয়া হয়েছে মিজোরামে। এই 10-15 হাজার অটোনমি লাইদের ইলেকশনে ক্যাম্পেইন করতে গিয়ে এক ডাক বাংলায় রাত্রিবেলায় শুলাম, পরের দিন সকালে উঠে দেখি যে ডাক বাংলার কাছেই একটা office, Office of the Revenue Officer, Lai Autonomous District Council. What a strange, অদ্ভুত। 15 হাজার লোকের একটা ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল, তারা এই তহসিল অফিস না, রেভিনিউ অফিসারের অফিস তাদের আছে, রেভিনিউ তারা কন্ট্রোল করে। আর আমাদের এখানে প্রায় 15 লাখ উপজাতিদের এই autonomous district council আমাদের তহসিল পর্যন্ত নাই। স্কোপ আছে, আমাদের দেওয়া হয়। প্রথমেই আমি আগেও বলেছি এবং এটার উদাহরণ দিয়েছি, পেপার দিয়েছি, মহারাজার কাছেও দিয়েছিলাম। সেই 2000 সালে নয়টা department deputy director র‍্যাঙ্কের অফিসারকে এডিসির আন্ডারে দেওয়া হয়েছিল। গভর্নর সই করে, অ্যাপ্রুভ করে, গেজেট নোটিফিকেশন করে এই নয়টা ডিপার্টমেন্ট দেওয়ার জন্য দেওয়া হয়েছিল। আজ পর্যন্ত সেই নয়টা ডিপার্টমেন্টের কোনো খবর নাই। এইখানে এডিসি আছে কিসের জন্যে? ভিলেজ কাউন্সিল কিসের জন্যে? হওয়ার কথা ছিল ভিলেজ কাউন্সিল, এটাকে করা হয়েছে ভিলেজ কমিটি। এই কাউন্সিলে পাস করে এবং এই ভিলেজ কমিটিকে ব্লকে থ্রু করা হয়েছে। আমি সিএমকে বলেছি, আপনার কাউন্সিলে আবার বিল আনেন, যেই কাউন্সিলটা, যেই কাউন্সিলগুলি বা কমিটিগুলি ব্লকে থ্রু করা হয়েছে, এটা আবার এডিসিতে রিটার্ন করা হোক, রিফান্ড করা হোক। বিল করেন, বিল পাস করেন, তারপরে যদি না দেয় আমরা আন্দোলন করব। আজকে এডিসি আছে, অথচ এডিসির সমস্ত কাজ ব্লক করছে। তো এইভাবেই তো আমাদেরকে বঞ্চনা করা হয়েছে। এই এডিসি, আমি একটা সংস্কৃতের একটা উদাহরণ আছে, পণ্ডিতরা বলে গেছেন, "পুস্তকতা তু যা বিদ্যা পরহস্তগতং ধনম্, কার্যকালে সমুৎপন্নে ন সা বিদ্যা ন তদ্ধনম্।" বিদ্যা পুস্তকে আছে, আমার কাছে তো নাই, তাহলে এই বিদ্যা কি কাজের? আমি যখন ক্লাসে পড়তাম, স্কুলে পড়তাম, তখন এক শিক্ষক আমাকে একটা গল্প বলেছিলেন যে এক ব্যক্তি বিরাট বিরাট আলমিরা করে বিরাট বিরাট বই কিনে রেখেছেন। উনি পড়তে জানে না, কিন্তু বই কিনে রেখেছেন। তার কি লাভ? টাকা পয়সাও, ধন রত্নও যদি আমার ধন আরেকজনের কাছে গচ্ছিত থাকলে, সময়ে যদি আমি এই ধনটা না পাই, আমার কি কাজ হবে? এডিসিকে ঠিক এইভাবে করে রাখা হয়েছে, পঙ্গু করে রাখা হয়েছে। এডিসির ক্ষমতা কুক্ষিগত করে রাখা হয়েছে রাজ্য সরকার। তার জন্য আমাদের আন্দোলন করতে হবে। এবং এই যে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, আমার কাছে পেপার এভিডেন্স আছে, আমি কিছু আপনাদের দেখাই। এডিসি এলাকাকে নিয়ে পৃথক রাজ্য দেশের কোথাও হয়েছে নাকি? কাকে বিভ্রান্ত করা হচ্ছে? রবীন্দ্রনাথ ভিলেজের সবাই, বাজুবন রিয়াং, বাজুবন রিয়াং আমার জ্যাঠাতো ভাই হয়, মারা গেছেন। দীর্ঘদিন উনি পার্লামেন্টের সদস্য ছিলেন। পার্লামেন্টে একবার ওনার ছবি বেরিয়েছে, পার্লামেন্টের ভেতরে শুয়ে আছেন, ঘুমিয়ে আছেন। আর এখানে ত্রিপুরায় আছে, কি সুন্দর একটা বিবৃতি দিয়েছেন যে এডিসিকে নিয়ে কখনো রাজ্য হয়েছে, এরকম কোনো ব্যাপার আছে ত্রিপুরাতে বা ভারতে? এইবার দেখেন, গেজেট অফ ত্রিপুরা, পার্লামেন্টে আজকে যে আমরা মিজোরাম বলি, মিজোরাম একটা স্টেট, এই মিজোরাম ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল ছিল, অ্যামেন্ডমেন্ট করে এই মিজোরামকে স্টেট করা হয়েছে। মিজোরাম ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল যদি স্টেট হতে পারে, আমাদের ত্রিপুরা যে district council state হবে না, বাজুবন কোথায় পেলেন এটা? উনি কনস্টিটিউশন পড়েছেন উনি? বাজুবন বাবুরা দীর্ঘদিন এমপি থাকেন, সংবিধান পড়েন না, কনস্টিটিউশন পড়েন না, অথচ কনস্টিটিউশনে অ্যামেন্ডমেন্ট করে এখানে লেখা আছে, Dissolution of Mizo District Council। Dissolution অর্থ বুঝেন নি? সবাই বুঝেন, খতম করে দেওয়া, অর্থাৎ মিজো ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলটা নাই, শেষ করে দিলাম। মিজো ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলটা এখন হয়েছে রাজ্য। আমরা কি মিজোরামকে ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল বলি নাকি? ত্রিপুরা ভাগ করে নতুন রাজ্য গঠন করা অসম্ভব, জিতেন বাবু। আরে জিতেন বাবু, ত্রিপুরা আরেকটা রাজ্য যদি হয়, জিতেন বাবুর কোনো অসুবিধা আছে নি? একই কথা আমি বলতাম, আমরা যখন সিক্সথ শিডিউল দাবি করেছিলাম, তখন আমাদের এত সংগঠনও শক্তিশালী ছিল না, শক্তি ছিল না, এইরকম জনবল ছিল না। ফলে আমরা শুধু ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল দাবি করেছি, যেটা সংবিধান ছিল না, হয়েছে। তখন তারা আমাদের বাধা দিয়েছেন। বাজুবন বাবু তখনও কি বলেছেন? আমার উঠানে এসে, আমার ঘরে এসে, আমাদের রিয়াং ভাষায় একটা প্রবাদ, "ওই Samalpha, Gouri Shankar Reang, no ADC saimo, msi leta tei mphuk krainai, na bokarok buphu machanai." বাহ! এটা শুনতে খারাপ লাগলেও প্রবাদটা আছে। তারা এইভাবে আমাদের নিন্দা করেছে, তিরস্কার করেছে, ক্রিটিসাইজ করেছে, তারপরে এডিসি হয়েছে। আর সবচেয়ে বড় দুর্ভাগ্য, আমরা উপজাতিরা, আমি নিজেকে বলছি, আমি নিজে গাধা, কাউকে বলবো না, আমি নিজেই গাধা বলবো। আমি শুয়োরের বাচ্চা, কুত্তার বাচ্চা আমি। কেন? দাঙ্গায় কারা মারা গেছে? যারা যুব সমিতি আন্দোলন করে সিক্সথ শিডিউল দাবি করেছিল। দাবি করেছিল কারা? যুব সমিতিরা। মারা গিয়ে কষ্ট করে দাঙ্গা হয়ে পিসিসির প্রেসিডেন্ট ছিলেন অশোক ভট্টাচার্য, বিধানসভার এমএলএও ছিলেন। উনি কি বলেছিলেন? বিধানসভায় দাঁড়িয়ে ইন্দিরা গান্ধী এডিসি দিতে পারে, সিক্সথ শিডিউল চালু করতে পারে, চালু করুক না, এডিসিকে আমি মাথায় করে বঙ্গোপসাগরে নিয়ে ফেলে আসব। এইসব বিরোধিতা সত্ত্বেও এডিসি হয়েছে। কারা এনেছে? ত্রিপুরার 50%-ই ধরুন বা 60%-ই ধরুন উপজাতিরা, যারা তখন যুব সমিতি করত। 84 ইংরেজিতে এডিসি হলো, 85-তে হলো নির্বাচন। ক্ষমতায় যাওয়ার কথা কার? আজকে আমি মহারাজাকেও সাবধান করে দিচ্ছি, আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড পাবো হয়তো, বা অন্য কোনো ফর্মে হয়তো পাবো। ইলেকশন হবে, দেখবেন যে বিজেপি ক্ষমতায় অথবা সিপিএম ক্ষমতায়। তা আমি গাধা না, আমি শুয়োরের বাচ্চা না, আমি কুত্তার বাচ্চা না। কেমন ধরনের চিন্তাধারা আমাদের, মানসিকতা চিন্তা করেছে। আর একটু মাথায় একটু সহানুভূতি তো থাকা উচিত। যারা মারা গেছে, আন্দোলন করেছে, কষ্ট করেছে, এই আগরতলায় আইন অমান্য করতে গিয়ে আমার উপজাতি মায়েরা বিবস্ত্র অবস্থায় পুলিশের দৌড়ানি, টিএসআরের দৌড়ানি, এই নর্দমায় পড়ে, এইরকম আন্দোলন হয়েছে, এডিসি হয়েছে, ইলেকশন, সিপিএম ক্ষমতায়। কি অদ্ভুত লাগলো আমার কাছে, নিজের কাছেই লজ্জা লাগে এইসব বলতে। তারাই বলছেন পৃথক রাজ্য হবে না, করা যাবে না। আরে ভাই, আমরা বাঙালি, এটা তো সবারই জানা, আমি এখানে কাটিং আছে, আমি আর খুঁজছি না। বাঙালিস্তান গর্বই গর্ব, স্লোগান আছে না? যত সিধে নাম, আমরা বাঙালি স্লোগান সিধে সে, বাঙালিস্তান গর্বই গর্ব। আরে জিতেন বাবু, তাদের বিরুদ্ধে একটা কথা কন না, বাজুমন বাবুরা বলুন না, শম্ভুলাল বাবুরা বলুন না। Na. Bui Bangalistan gorboi gorbo hiye misil khebo, andolon khebo, songothon khe tongmole mungsa bo salaiya. Chwng chini nijer jati, nijer buthoi sasani sadikarni bagwi jokhon sakha, boro se birodhi omo bachao. একটু আগে যা বলা হয়েছে, এটা ঘটবে ভবিষ্যতে। Wngnai, rom rom maha maha sason ma khelainai. Aboni din sophainai chwng pho. Takhurok bukhurok, ভারতবর্ষ, বিশ্ব, ত্রিপুরা তো সাধারণ ব্যাপার। Boni rajnoitik poristhiti chwng joto talo si, হাতের মুঠায়। এখন প্রত্যেকের ফোনে ফোনে এইসব ঘটনাবলী, এইসব কিছু আছে। লাস্ট ঘটনা মণিপুর, এটা অ্যানালাইসিস করেন। Just for experiment. মণিপুরে প্রথম এক্সপেরিমেন্ট এইভাবে করে, sui bai sui wailai riye, msu bai msu khailai riye, bro bai bro bulai riye, chwng khomotao tongo. এবং মণিপুরে যদি সাকসেস হয়, মণিপুরে সাকসেস হলে সেকেন্ড টাইম ত্রিপুরা, লিখে রাখুন, আমি বলছি, মণিপুরে প্রায় হাজার দুয়েক গির্জাঘর পুড়িয়ে দেওয়া হয়েছে, বুলডোজার চালিয়ে ভেঙে দেওয়া হয়েছে, জাস্ট এক্সপেরিমেন্টাল। Aro success wngkhe Tripura sophainai. Tarporo Christian rok Bharat Mata ki joy, BJP zindabad. ওহ, দুঃখ হয়। আরে, অ্যাটলিস্ট খ্রিস্টানরা তো ছাড়তো তাদের। প্রমোদ রিয়াং খ্রিস্টান, এইরকম বহু খ্রিস্টান নেতা আছে বিজেপির তলে। Bo nukya bo, Manipurni ghotona nukya. এরা ভাবে এইখানে মৈতি এবং কুকিদের মধ্যে লড়াই। না বাবা, এটা রাজনৈতিক লড়াই, একটা এক্সপেরিমেন্ট। এইভাবে লড়িয়ে দিয়ে সাকসেস হলে ত্রিপুরা। Naisao tongdi, তবে সাকসেস হবে না। এই ত্রিপুরাতে দাঙ্গা ঘটানো হয়েছে, দ্বিতীয়বার দাঙ্গা করার জন্য প্রচেষ্টা নেওয়া হয়েছে। আমি আমার বাঙালি ভাইদের, তাদেরকেও নমস্কার জানাই, তাদেরকেও শ্রদ্ধা করি। দ্বিতীয়বার আর দাঙ্গা হয়নি, প্রথমবার হয়েছে, কেউই বুঝতে পারেনি। দাঙ্গার ঘটনা এখানে সময় নেই, আমি আর বলতে পারি। এবং বিধানসভায় দাঁড়িয়ে যারা দাঙ্গা করেছে প্রকৃতপক্ষে, তাদেরকে চোখে চোখ রেখে আঙ্গুল দেখিয়ে বলেছি, তোমরাই দাঙ্গা করেছো। হ্যাঁ। Montri MLA songse dangani procharok. Abo bo sabo muya se. Thwipaiha adale, ang bumu saliya. Ei Bhatkhola bazar, Habiganj bazar, Borpathori Bilonia. আমি তখন যুব সমিতির সম্পাদক, তখন তো বিলোনিয়া সব শান্তিবাজার এক ছিল। যুব সমিতির প্রচার করতে গিয়ে আমি হবিগঞ্জের বাজারে গেছিলাম। ওইখানে হবিগঞ্জের বাজারে সন্ধ্যাবেলায়, বিকালবেলায় চা খেতে বসলাম। আমার সঙ্গে গুণধরও ছিল। গুণধরকে খুন করা হয়েছে সিপিএম আমলে। তো অপর পারে মিটিং হচ্ছে হবিগঞ্জ বাজার স্কুলে, প্রাইমারি স্কুলে। মন্ত্রী ছিলেন, আমি নাম বলছি না, কিন্তু বিধানসভা ওনাকে ধরেছে চেপে। যে বক্তৃতা দিয়েছেন, আমার বিধানসভায় আমি বলেছি একটু স্পষ্টভাবে, হুবহু, তবে এখানে নোট আছে কিনা আমি জানি না। প্রথমে ককবরক ভাষায়, কারণ এখানে রিয়াং, ত্রিপুরী এবং বাংলা আর কেউ নাই। পরে এটাকে আবার বাংলা ভাষায়। Norok saide man, তোমরা জানো, উপজাতিরা রাত্রে ঘুমায় না। আরে, যিনি বলছেন তিনি কি জাতি? উপজাতি বলতে উনি বোঝাতে চাইছেন ত্রিপুরা উপজাতি যুব সমিতি। কেন? সারা রাত mairung suo, yongpher suo. আমি আমার মায়েদের জিজ্ঞেস করি, এখন কত বছরের ঘটনা 80 সনে দাঙ্গা, আজকে থেকে প্রায় 20 আর 23-এ 43 বছর, অর্ধশতক। আমার মায়েরা এখনো চিরা দুগতে জানে কিনা বলুন, ট্রাইবেল মেয়েরা। Yongpher surungya, yongpher suo, mairung suo, চাল তৈরি করে, চিরা ধুকে। কি করে? বড় বড় ডোলবাসের চুঙ্গা বস্তা করে ওই জঙ্গলে রাখে। কেন? এই তো সর্বনাশ। একজন ট্রাইবেল মন্ত্রী হয়ে যে কথা বললেন, শুনতে আমার বুক কাঁপে, বলতে আমার বুক কাঁপে। Bangal katto. Bapre. Sasani mwthwini proti ekta dorod kwrwi de. Waisa tainai pho. Jubo Somiti mairung, yongpher suwe blongo toimani. এইভাবে সারা ত্রিপুরার যে পেট্রোল ঢেলে দিয়েছিলেন ওরা, আর সেই বান্দাইয়ের সামান্য ঘটনা, আমাদের বাজার বয়কট ঘটনা, প্রোগ্রাম ছিল। বাজার বয়কট কোনো একটা প্রোগ্রাম, কোনো একটা আন্দোলন, এই আন্দোলনকে ঘিরেই দাঙ্গা সৃষ্টি করে দিয়েছে মান্দাইতে। তখন মানুষ হঠাৎ করে বুঝতে পারে নাই, কিন্তু পরবর্তী সময়ে তেলিয়ামুড়ায় এবং আমাদের এই বিশ্রামগঞ্জেও দাঙ্গা সৃষ্টি করার জন্য প্রচেষ্টা নেওয়া হয়েছিল সিপিএম আমলে, কিন্তু হয় নাই। আর কোনোদিন দাঙ্গা হবেও না, কারণ মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিংয়ের রেজাল্ট হলো 1980 সালের দাঙ্গা। তা আমরা সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে তখনও যদি আন্দোলন করতে পারি, তখনও যদি সংগঠন করতে পারি, এখন পারবো না কেন? আর আমাদের কাছে, আমাদের সামনে কি আছে? হিমালয়। Chini bwskango Himalaya porbot tongo, tamoni kirinai, কেন ভয় করব? তখন তো হিমালয় পর্বত ছিল না, তারপর তো আমরা আন্দোলন করেছি, হয়তো মরেছে অনেকে। এখন হিমালয় পর্বত থাকার পরেও কেন ভয় আপনাদের? Phaipaidi joto. Tamo hwnwi TCS officer বড় চাকরি করেন, বিজেপিতে বড় নেতা, মন্ত্রী, এমএলএ, কিচ্ছু হবে না। বিপদ যখন আসবে, এমএলএ কেউ বাঁচবে না। তো সেই জন্যই ang jotono kabo, bwkha thir khlaidi, Uddesho thik khlai de. Ingreji ekta probad tongo, Bangla bai sanai. সিংহ যদি বা যে কোনো ব্যক্তি হোক, দুইটা খরগোশের পেছনে যদি দৌড়ান, এটা ইংরেজির প্রবাদ, একটা খরগোশও সে ধরতে পারবে না, not a single hare. Khorgos mangnwini uklao jodi chwng khabrung khe, maksa khorgos pho, khorgos pho chwng romya wngnai. Masano naiye khabrwi nanai. এখন তো ইউটিউবে সব দেখানো হচ্ছে, এখানে সিংহ শিকার করানো দেখা হয়, বাঘ শিকার করানো দেখা হয়, অনেক কিছু দেখা হয়। সিংহ শিকার যখন করে, বাঘ যখন শিকার, দেখেননি? বিরাট পশুর মানে দল, সব পশুকে নিয়ে কি দৌড়ায়? না, একটা পশুকে নির্দিষ্ট করে সে দৌড়ায় এবং শিকার করে। Obo chini ma wngnai, ekta uddesho ma wngnai. Uddesho ki? Greater Tipraland. যতদিন না পর্যন্ত গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড আমরা পাচ্ছি, আমাদের আন্দোলন থামবে না। এক বিন্দু রক্ত থাকা পর্যন্ত আমাদের দেহে আমরা ছাড়ব না। Omo chini swbai ma wngnai. Recently আমার দাদা রামপদ বাবু বিধায়ক মহাশয়, আগে বলতেন বন্দুক লাঠি, ধর্মান্তরিত জনজাতিদের এসটি সুবিধা বাতিল করা হোক। Abo Rampada le waisa de, buya de. Tamoni jatta borok borok. ঘরের শত্রু বিভীষণ, বাইরের শত্রু রাবণকে বধ করতে পারতো না যদি বিভীষণ শত্রু না হয়ে যেত। Chini sotru se borok. Identify khlai de borok no. Chinnito khlai de. Future will speak something for them. Bangladesh যুদ্ধের সময় কি হয়েছিল? রাজাকার বাহিনী, ভারত স্বাধীনতার সময় হয়েছে এরকম, ইংরেজের পক্ষ হয়ে কিছু কাজ করেছে। আজকে তাদের শাস্তি হচ্ছে, হবে। ইতিহাস এটা কোনোদিন কাউকে মাফ করে না। Nini jatini biruddhe jodi nwng aro tongkhe, jatini biruddhe jodi nwng borokhe sorojontro khlaikhe, jati nwngno khoma khlaiya, itihas konodin khoma khlaiya. আমাদের apprehension কি? Over fluctuation of population. Chini apprehension ba jonosongkha briddhi. Bahai khe briddhi ong? 50 bochor age chwng 7 koti, 6 koti, tabuk 10-12 koti wngkha. Arpho borok bo chwng bai bahatwi 10-12 koti borok bo, tabuk khe borok chini slai tin gun wngkha. Bo chini apprehension tongo. আর আমরা apprehend করতে পারি না, chwng samaya de. অথচ আসামের মুখ্যমন্ত্রী মহামান্য হিমন্ত বিশ্ব শর্মা, tamo sa, ang pore khlai rw. Illegal settlers planning to grab power in Assam by 2050 Chief Minister. আসামের জন্ম হয়েছে কবে? সেই জন্মলগ্ন, আসাম সৃষ্টি হওয়ার জন্মলগ্ন থেকে আসাম তো আগে ছিল north eastern frontier, এখন আসাম হয়েছে, মিজোরাম, নাগাল্যান্ড ইত্যাদিতে হয়েছে। ত্রিপুরা কিন্তু তখন আসামের সঙ্গে ছিল না। এই বহু বড় ঘটনা। আসাম যখন প্রথম আসাম রাজ্য হিসাবে ইনগুরেট করা হয়, মুখ্যমন্ত্রী কে ছিলেন? অসমিয়া। সেই 50 বছর আগে। এখনো কে মুখ্যমন্ত্রী আছেন? অসমিয়া। তারপরও তারা অ্যাপ্রিহেন্ড করছে যে বহিরাগত, বাইরের থেকে যারা আসছে, আমাদের সংখ্যা বৃদ্ধি পাচ্ছে, সংখ্যাগরিষ্ঠ হয়ে তারা আসামের শাসন ক্ষমতা ক্যাপচার করবে, গ্র্যাব করবে। Chwng samaya abo. কারণ গণতন্ত্র সংখ্যার উপর নির্ভর করে। Chwngno সংখ্যালঘু khlaijak. 2011, 2001, 2011 ni census report tabuk ongkharliya. Tamo aswk জনসংখ্যা বৃদ্ধি wngkha. ওই আমাদেরকে এখনো দেখানো হয় 1991-এর সেন্সাসটা আমরা পাই এখন, অন্য কোনো বছরের সেন্সাস দেওয়া হয় না। তখনের যে হিসাব, 37 লক্ষ, আমরা কত? 12 লক্ষ। বাদ বাকি কারা? কিন্তু ত্রিপুরার জনসংখ্যা কি এখন 37 লক্ষ? আগরতলার জনসংখ্যা কত দেখানো হয় সরকারি হিসাবে তখন? 1 লাখ। আমার মনে হয় এখন 10 লাখের উপর হবে আগরতলা। Abono kri se census report ongkharya. Bahai khe rashtra khomota, prashasonik khomotano grab khebe chwngno hai khe khlai tong. Rajyopal Dinesh Nandan Sahaino chwng joto sinio, সবাই জানেন, হয়তো chwrairok sinimaya phano, আমাদের এখানে মহামান্য রাজ্যপাল ছিলেন। তিনি কি বলে গেছেন? ত্রিপুরার উন্নয়ন নিয়ে বিহারের সেমিনারের সময় তিনি বলেছিলেন, "অস্তিত্ব বিলোপের শঙ্কা থেকেই উপজাতিরা হাতে অস্ত্র তুলে নিয়েছে।" রাজ্যপাল সহায় খুব অন্যায় বলেছেন, খুব অন্যায় দেব। অথচ এটা নিয়ে কি হইচই? অর্থাৎ হক কথা বন্ধু বেজার, সত্য কথা যারা বলে তাদের প্রতি সবাই বিরক্ত হয়। বিজেপি এখন কি করেছে? To resist the demand of Greater Tipraland, সাত কথা সমাজ। এটা আবার কোন সমাজ? Greater Tipraland no resist khenba সাত কথা সমাজ iye tikhlai phlangkha BJP. যেইভাবে সিক্সথ শিডিউলের দাবিতে যুব সমিতি আন্দোলন করেছিল, তখন কি হয়েছিল? আমরা বাঙালি সৃষ্টি করেছিলেন নৃপেন বাবু, ফান্ডিং সহ সব কিছু। Ta সাত কথা সমাজ keha Greater Tipraland ni বিরুদ্ধে bachariha. স্মরণ রাখবেন এবং প্রত্যেকটা খবর জোগাড় করে রাখুন। ওই তো বাঙালিস্তান চাই, আমরা বাঙালি। পত্রিকাতে দেখো, আমরা তো মিথ্যা কথা বলছি না। Ang kuno banok bo saya. Khe pura Bangalistan saimio. আরে বেটা, তোমার পশ্চিমবঙ্গ আছে না? আর এখানে বাঙালিস্তান দরকার কেন? উপজাতিদের বিরুদ্ধে, উপজাতিরা আমাদেরকে কি করবে? শোষণ করবে। বেটা, বাংলাদেশ থেকে যারা এসছে, তারা এখানে বাঙালিস্তান চায়। তোমরা বাংলাদেশে গিয়ে বাঙালিস্তান দাও, আন্দোলন করো, চাও, আমরা সাহায্য করব, বলেছি তাদের। ওইখানে তো সাহস করে না, গুতানি খাইব। এইখানে না ত্রিপুরার উপজাতিরা সরল, Bo se theory, bo se philosophy. Chwng khe ba aswk tai samo, ang gada, ang ok, ang musuk, ang pun, ang soi. Omo hai position o tong se chwng Bangalistan saimo mua samaya. বাংলাদেশে প্রায় বাঙালিস্তান saimaya. এখনো তো প্রায় 1.5 কোটি, 2 কোটির মতন বাঙালি আছে বাংলাদেশে। চাক না একটা আঞ্চলিক পরিষদ। না, ওইখানে চাইতে পারতো না। এইখানে এলে বাঙালিস্তান লাগে। তো অনেকক্ষণ বললাম, আমাকে খুব কম সময় দেওয়া হয়েছে। শেষে আমি আরেকটু দুই তিনটা কথা বলি। কাজ করতে গিয়ে আমরা ঢিলামি করি। আমি শুধু এইখানে, আমি রাজনীতি করে আজকে 1967 থেকে, যখন থেকেই টিইউজের সৃষ্টি, তখন থেকে আমি আছি। প্রত্যক্ষ রাজনীতিতে আমি এসেছি 88-এ বিধায়ক হয়ে। তো আমাদের মধ্যে একটু ঢিলামি, আরে আজকে না কালকে করব, এইভাবে আমাদের কাজ আমরা ডিলে করি। দলের থেকে হোক, সংগঠনের তরফ থেকে হোক, উপরের নেতার তরফ থেকে যেই কোনো নির্দেশ গেলে সঙ্গে সঙ্গে আমাদের এটা এক্সিকিউট করা উচিত, তৎপর হয়ে সেটা কাজ করা উচিত, সেটাকে সম্পন্ন করা উচিত। আমরা এটা করি না, যার ফলে সংগঠন দুর্বল হয়ে যায়। এই ব্যাপারে আমি আমাদের ভারতবর্ষের একজন বিখ্যাত সন্ত কবীর, তিনি কি বলেছিলেন? কাল করো সো আজ কর, আজ করো সো আব, কব ক্যা হোগা ভাই, করনে না পাই তব। আমি বাংলায় বলছি, কালকের কাজ আজকে করিবে, আজকের কাজ এক্ষুনি করিবে, মুহূর্তে প্রলয় হইয়া যাইতে পারে, কখন কি করিবে। রাবণকে নিয়ে একটা প্রবাদ আছে, রাবণের এমন ক্ষমতা, ইনি স্বর্গের সিঁড়ি দিতে পারতেন এবং দিতেনও, কিন্তু আজ না কাল, কাল না পরশু করতে করতে সিঁড়ি দেওয়া হলো না। এই উদ্দেশ্যটা আমি এই জন্যই বলেছি, আমাদের মধ্যে, কর্মীদের মধ্যে যেন এই স্ল্যাকনেস কোনো অবস্থাতে যেন না হয়, তাও তাও। সুতরাং আমাদের তৎপর হতে হবে, আরও বেশি সংগঠিত হতে হবে। আরে খালি মহারাজার দিকে চেয়ে কি আমাদের উদ্দেশ্য সফল হবে? সবাই মহারাজা, সবাই ওয়ারিয়র বলি না আমরা, সবাই যোদ্ধা। তো শেষ কথা বলে, লিডার, আমরা মহারাজাকে আমাদের লিডার মানি। আমি ওনাকে প্রশংসা করছি না, ওনাকে খুশি করার জন্য বলছি না, বাস্তব যেটা বলছি। সেই সংস্কৃতের কথাই যাই আবার, ইন্দ্রোঽপি লোকতাং যাতি স্বয়ং প্রখ্যাপিতৈর্গুণৈঃ। ইন্দ্রও যদি নিজ মুখে নিজ গুণ কীর্তন করে, তার ইন্দ্রত্বও কিন্তু লঘুতা প্রাপ্ত হয়, এটা শাস্ত্রে লেখা আছে। নেতা কে? আমরা সবাই নেতা নেতা চিৎকার করি, সবাই নেতা নয়। নেতা জন্মায়, নেতা তৈরি করা যায় না। নেতাজি সুভাষ জন্মেছেন, কেউ তৈরি করেনি নেতাজিকে। নেতাজির জীবন একটু বলে, ছোট বয়সের কথা। কটকে জন্মগ্রহণ, বাবা সেখানে অফিসার ছিলেন, বাংলা জানতেন না, অথচ বাঙালি, কারণ ওইখানে জন্ম, ওইখানেই পড়াশোনা। তো যখন নাইনে উঠে, তখন কলকাতায় বদলি তার বাবা। নেতাজি আসলেন, কলকাতা স্কুলে বদলি হলেন, বাংলা পরীক্ষা দিলেন, নাইনে প্রথমে শূন্য। বাঙালি ছেলে বাংলা পরীক্ষা নাইনে শূন্য। এই তো বেচারা চেত্তা গেল, সবাই হাসতে লাগলো। বার্ষিক পরীক্ষায় বাংলায় 100তে 100। কিভাবে সম্ভব? আমরা কি পারবো না? Chwng maya de na? 100 ni 100. নেতার 10 গুণ। আপনারা যাচাই করেন, আমি নাম বলবো না, কাউকে উদ্দেশ্য করে বলছি না, কিন্তু আমাদের কাছে যিনি আমাদের মূর্তিমান হয়ে দাঁড়িয়েছেন, আমি হিমালয় বলছি এই জন্যে, যে এত বড় সাহস, এত বড় হিম্মত দিয়ে কেউ এতদিন দাঁড়ায়নি। গুণগুলি আমি ওনার কাছে পেয়েছি এবং আমি এটা বলবো, এটা শাস্ত্রের কথা। নেতা কে? ত্যাগ যার আছে, সহনশীলতা যার আছে, মমত্ববোধ যার, নির্ভীক, আপোষহীন, সিংহের মতো পরাক্রমী, নির্লোভ, উদ্যমী, দূরদর্শী এবং বিপর্যয়ে, যে কোনো দুর্যোগে মানে ভেদকারী, এটাকে ভেদ করতে পারে, তিনি হলেন নেতা। আমরা নেতা নেতা করে চিল্লাইলে নেতা হইতো না। আমি নিজেকে কোনোদিন নেতা বলি নাই, নেতা স্বীকারও করি না। সারা রাস্তা, এখানে বুধুবাবু আছে, সাবরুম থেকে আগরতলা পর্যন্ত পয়দলে আমরা পদযাত্রা করেছিলাম শান্তির জন্যে। সাবরুম স্কুল থেকে আমি আগরতলা পর্যন্ত হেঁটেছি। বটতলায় এসে দেখি যে আমরা পেছনে পড়ে গেলাম। আগরতলার কতিপয় আমার নিজের নেতা সামনে গিয়ে ফটোগ্রাফারের সামনে। এরা নেতা নয়। সুতরাং এইরকম নেতা কেউ হবেন না। কাড়াকাড়ি করবেন না ফটো তোলার জন্যে, মুখ দেখানোর জন্যে, বুক ফুলানোর জন্যে কোনো কাড়াকাড়ি দরকার নাই। পিছনেই থাকেন, কাজ করেন। কর্মণ্যেবাধিকারস্তে মা ফলেষু কদাচন। গীতায় শ্রীকৃষ্ণ বলেছেন, ষষ্ঠ অধ্যায়, কর্মণ্যেবাধিকারস্তে মা ফলেষু কদাচন। কর্মে তোমার অধিকার, অর্জুনকে বলেছিলেন, ফলের জন্য কোনো চিন্তা করবেন না। Kaam khlaidi, samung tangdi, কাজ করেন, ফলের জন্য কোনো চিন্তা করবেন না। কি ফল হবে, ভগবান ফলও দেবেন। কোনো অবস্থাতে আপনাকে বঞ্চিত করা হবে না। নমস্কার, সবাইকে আমার আন্তরিক শ্রদ্ধা, ভালোবাসা জানাই। Bubagra ayuk lokthun, আমার ওয়ারিয়ররা দীর্ঘজীবী হন, আরও শক্তিশালী হন, আরও মর্মভেদী হন। নমস্কার। Belai no hambai sir, nini belai nangkukmani kokthai chwngno khwnarwmani bagwi. Phaidi, chwng tabuk swrapsa break, lunch break. Aboni yagulo chini program second session chengjaknai 5:45, 6 o'clock PM. Aboni bagwi jotono koinai chini oro je phainai chini warriors rokno Tabuk norok jotono mai rok chawi phisa fresh up rok wngwi jotono wngnai. Chini second session 6 o'clock. Jotono o jaga taisa gather wngwi chwng oro phailainai. Hambai.